Neu 1 panin ah 9 i sim ciangin ah bang kimu hiam cih leh thuhilhna maw, thuhilhna nam li kimu in ah ensuk pah ni in ah maw. Nambat khatna ah kuate tungah thuhilhna hiam cih leh tate tungah maw. Tate tungah thuhilhna hi in ah, hih Lai Siangtho ah, hih tengah bel kei kiangah bel mate, khat ah bel na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a ci maw. A dang khat leuleu ah pen bang ci hiam cih leh na nu na pate uh thu na man ding uh ci maw. Na nu na pate uh, hih lai-ah na pate uh thu ci. Hi in ah, gennopna in ah mate, ei hong kem ahi innkuan sungah Pasian in ah ei hong cing hong kem dingin ah a koih i nute i pate thu i man ding a gennopna hi in ah, a thupi penpen in ah tate in ah i sep ding pen bang a thupi pen hiam cih leh hih lai munah nam nih kimu in ah, nam khatna ah bang hiam cih leh thuman ding maw, thuman ding. Thu na man ding uh Khristian ngeina hi a ci maw. Hih in ah bang hong phawksak hiam cih leh thu i man ding. Thumanna pen a thupitna maw, thumanna pen a thupitna hong phawksak in ah, thumanna i cih ciangin ah i zak thu khat pen a za ciang bek hi lo in ah mate, tua i zak thu khat pen hong sawlte i a deihna bangah i sepkhiatna pen thumanna kici hi. A zenzen a za in ah, ahi hanga i nu i pate thu hong hilhna khawng pen kiza in ah, i sepkhiat kei a leh pen thumang kici lo e maw. Hi in ah thumanna i cih ciangin ah i zak thu khat pen semkhia, ut in ut kei ta leng mate, i sepkhiatna pen thumanna kici hi. Khat veivei ciangin ah en, thumanna i cih ciangin ah mate, i ut thute hong kisawl ciang bek kisem nuam e maw. I ut loh pipi, i nu le pate in ut loh pipi khawng a hong sawlte khawng pen kisem nuam lo, khat veivei ciangin ah kisem nuam lo. Ahi zongin ah ut loh pipi hi mah leng mate, nu le pa i hong gen ahih nak leh amau hong gen mah bangin ah i gamtat a, i sepkhiat a leh pen tua pen thumanna kici in ah, Pasian kammal in zong bang ci hiam cih leh na nu le na pa thu na man ding uh ci ei ve maw. Nu le pa thu man ding, ei hong cing hong kemte i thu i man ding Topa in ah a masa pen in ah hong deih ahihna tuni in ah kiphawksak nuam hi hang. Tate aw ci ei ve maw, tate. Tate hi tengah om mimal kim in ah mate, i nu le i pate thu i man ding. Pawlkhatte in hong gen ding ei maw, ka nu ka pa, ka nu ahi zongin ah, ka pa ahi zongin ah hong nuntakpih nawn lo hi. Ken bang ka man kul nawn lo hi cih dan in ah mate, a ngaihsun zong pawlkhat om kha ding, pawlkhat om kha ding. Ahi zongin ah tuni in ah i kigen nop in ah, leitungah i nu le i pa in ah hong nuntakpih nawn lo hangin ah, eite hong bawl i Topa in ah mate, i nu le i pa in ah hong nuntakpih nawn lo hangin ah, thu hong hilh ding om nawn lo hangin ah, i Pasian thu i man ding pen Topa in ah hong deih hi ci-in ah tuni in ah kiphawksak nuam hi hang. Amen. I nu le i pa tang dingin ah Pasian in ah eite thu hong hilh den ahih manin ah tua Topa thu i mang ding. Nu le pa hong nuntakpih laite in ah i nu le pate thu i man ding Topa in ah hong deih hi. Khangnote bang a diakdiak in ah mate, nu le pate in ah hong nuntakpih lai ahih manin ah thuman theih ding tuni in ah tha kipia nuam hi hang. Thumanna pen Pasian in ah a deih mahmah hi in ah, thumanna in a hoih pen hi, gupna ngah nading ci ve hang maw. I gupna i ngah nadingin zong i thuman phot kul ahi ve. Lai Siangtho sungah um un, sang un ci napi in ah, en thu mang lo a sang nuam lo hi leng pen tua gupna pen en kingah lo ding. Tua ahih manin ah thumanna pen a thupi mahmahna hi lam kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah thu mang ding mate, thu mang ngiat ding. Adam le Eve nuntakna i et ciangin ah Pasian in ah ne kei in ci maw. Adam le Eve zong pen leitungah a pianna nu le pa om lo ahi ve maw. Ahi zongin ah amau a bawl Topa pen amau pa ahih manin ah Pasian in ah ne kei in, ne kei in ci-in ah thu a hilhna pen Adam le Eva in ah mate, Adam le Eve in ah na mang zenzen leh pen amau a dingin ah thupha hi ding e maw. Ahi zongin ah amaute in ah Pasian in ah a gen thu pen za napi in ah semkhia lo, mang lo, amau deih bangin ah nungta ahih manin ah amau pen samsiatna ngah hi. Samson nuntakna i et ciangin zong a nu le a pa in ah thu hilh ahi ve maw. Samson pen zong man lo maw? Samson, ei pau a Samson. I phone Samson te hi lo ahi aw. A min kibang pian in ahi zongin a thei vive hi ciang mate. Tua Samson in zong mate, a nu le pa in ah bang ci hiam cih leh, Pasian a thei lo, Pasian a zahtak lo mite tawh kiteng lo ding ci-in ah a nu le pa in ah thu hilh. Pasian um lo, i minam lote tawh kiteng lo ding ci-in ah a nu le pa in ah tua Samson pen mate thu hilh napi in ah, ahi zongin ah aman mang lo. Amah deih bangin ah nungta in ah mate, a nu le pa thu mang lo, a thahatna suang, Pasian i piak thahatna pen ama thahatna sa in ah, a nu le pa thu zong mang nuam nawn lo in ah, tua bangin ah a gamtatna tungtawn in ah a thuman lohna hangin ah lawhcing lo, a nuntakna i et ciangin ah lawhcing lo hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah i nuntakna sungah thu i man ding, i nu le i pate thu i man ding, ei hong kem dingin ah hong koih i pute i pite thu i man ding Topa in ah eite hong deih ahi hi. Tua ahih manin ah thuman ding kisin ding hi hang. Amen. Thumanna pen a thupit dan. Innkuan sungah zong mate, nupite bang i pasalte theih loh kal khawngah na i leisimte khawng pen e, i lungnuam vet lo e maw, thuman lohna tawh kibang i theihsak lohte khawng e, hong phal loh khawng i sepkhiatte khawng e maw. Tua pen kisuan ngiungiauna om den in ah e. Tua in ah hong suaktasak lo e maw, nupite in thei ding e. Hi in ah thumanna thupitna ka gen nopna hi. Thu mang leng pen amau i gen banga zui a mate, tua hi veng nong phal dia cih dan in ah ngen a mate, i nu le i pate tungah ahi zongin ah, i lawmpate tungah ahi zongin ah, ei hong kem i pi le pute tungah ahi zongin ah phalna tak tawh i sepkhiatnate in ah mate, eite hong lungnuamsak, hong lungnuamsak, hong khamuangsak in ah kisuanna hong neisak lo. Ahi zongin ah thu mang lo a i septe in ah pen mate hong lauthawngsak den. Ciangin ah kisuanna hong neisak den e. Tua ahih manin ah thuman kisin ding hi hang cih thang pe nuam ing ei. A nihna ah tate tungah bang thu hilh hiam cih leh, na nu le na pa zahtak in ci maw. Na nu le na pa zahtak in. Thuman ding bek hi lo, zahtak ding. Paikhiatna a lian 20, neu 12na bang ci hiam cih leh, Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa zahtak un ci. Hih nu le pa zahtakna tawh kisai in ah thukham 10 sungah zong a kihel khat hi in ah, bang hangin ah i nu le pa thu mang ding, i nu le i pa zahtak ding a hong kigen hiam cih leh, a tawntungah kimang zo lo cihna hi ve maw. Mang zo tawntung leng, kizahtak zo tawntung leng pen Lai Siangtho sungah hong thuhilhna a hang om lo e. Ahi zongah ei pen i nu le pa thu mang zo lo, tua khit ciangin ah zahtak zo lo i hih manin ah Pasian kammal in ah mate, na nu le na pa zahtak in hong ci hi. Nu le pa zahtak ding pen Topa deihna, na Khristian ngeina hi a ci maw, Khristian ngeina. Jesu Khrist i deihna tawh kituak ngeina ahih manin ah, tuni in ah nu le pa zahtak ding zong kisin ding hi hang. Ei Zomite a diakdiak bang nu le pa zahtak dang kisiam lo mate. Kisiam lo, Kawlte bang hi leh a nu le pa zahtak lua kisa, a mai a bang kun daudau e maw. Pasian dan khat a mate, bia in ah pahtawi siam, mai et siam e. Ei Zomite diakdiak bang hi leh nu le pa kilungkimsak lo, kizahtak thei lo ci mai ni. Tua ahih manin ah, tuni in ah Lai Siangtho in a gen mah bangin ah i nu le pate i zahtak ding, hong nuntakpih lai i nu le i pate i zahtak theih ding Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tua bangin ah nu le pa zahtak in ah thu a mangte adingin ah ci, bang ci hiam cih leh, thu hoih khat om hi ci. Tua thu hoih khat in ah leitungah na khansau ding hi ci. Khansauna cih pen sum le pai tawh leizawh lo hi, leizawh hi lo mate. Ciangin ah kibawltawm thei zong hi lo. Mihingte i geltawm theih zong hi lo hi. Khansauna cih khawng pen maw, kua kiang pan bekin ah hong pai hiam cih leh, ei hong bawl Topa kiang pan bekin ah hong pai ahi hi. Kuate khansau hiam cih leh nu le pa zahtak in ah nu le pa thu a mangte pen Pasian in ah bang ci hiam cih leh khansau ding ci e maw, Pasian kammal mahmah in zong. Khansau ding ci e manin ah kuamah piak zawh loh Pasian kiang panin ah khansauna thupha cih zong pen Pasian kiang pan hong pai liuliau mate, a special taka hong pai thupha ahih manin ah eite in ah leitungah i khan i sau theih nangin ah i nu le pa zahtak in ah kalsuan ding hi hang cih tha kipia nuam hi hang. Tapidaw ci napi in ah mate i nu le pa khawng zahtak lo a i om leh pen kuamah in ah hong etteh lo ding. Tua ahih manin ah Pasian i itna pen tate in ah bang ci ding hiam cih leh tate in ah i nu le i pate i zahtakna tawh Pasian i itna lak ding hi hang. I Khristian hihna, i migitna mate, i dikna, Khrist hangin ah ama kiang panin ah i ngah hamphatnate, i diknate, Kha Siangtho gahte pen mate, i nu le pate i zahtakna ahi zongin ah uhamte i zahtakna in ah eite in ah lak ding hi hang ci-in ah tuni in ah tha kipia nuam hi hang. Na bat nihna thuhilhna kuate tungah thuhilh hiam cih leh pate tungah thuhilh hi. A neu 4na ah mate, pate aw, na tate uh a heh theih nadingin bawl kei unla, Khristiante ngeina tawh kituakin ta-in hilhin pantah un ci maw. Hih lai munah pate in ah a sep loh ding pen bang hiam cih leh tate tungah hehsak lo ding ci. Tai lo ding cihna hi lo e maw. Hehsak lo ding. Tua khit ciangin ah pate in ah a sep ding uh bang hiam cih leh Khristian ngeina tawh kituakin, Pasian i deihna tawh kituakin ah tate pen thuhilh in ah pantah ding ci ve. Pate pen innkuan a dingin ah a thupi mahmah hi in ah, Kawlten bang ci hiam cih leh eng u nat ci e maw, Pasian khat dan a a ngaihsut hi un ah, pate pen eng u nat ci ngiat. Ciangah zahtak ngiat e maw. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah zong, ei Lai Siangtho sungah zong mate, pate pen innkuan a dingin ah lutang ci e maw. Jesu khit ciangin ah pate pen a thupi pen ahih manin ah pate pen innkuan a dingin ah a thupi mahmah ahih lam pen tuni in ah kiphawksak nuam hi hang. Tuni pen pate ni tawh zong kituak ahih manin ah hih siate khat i a gen ka thangahna zong hawmsawn nuam ing ei. Father Steven maw, Mangte in ah Father Steven ah, FATHER, Father Steven ah, tua a mal khat panin ah a khiatna, a khiat uh hi in ah, tua hoihsa ka hih manin ah hih lai munah om sanggam u le naute tungah pate tawh kisai in ah tomno khat hawmsawn nuam ing ei. F cih ciangin ah fence ci e maw, ei pau hi leh dai, ei kei leh huang umna tawh kibang hi ci pate pen maw. Huang umna tawh kibang in ah, kulhpi tawh kibang e maw, pate pen innkuan a dingin ah kulhpi tawh kibang. Innkuan khat lungnuam takin ah a om theih nangin ah amaute in ah hong huh hong dal hi, tua ahih manin ah huang tawh kibang hi ci. FA hi ven maw, tun A. A cih ciangin ah etta, mate, kineihsiamte pen etta kici in ah. Tua kineihsiamte pen gentehna bang hi leh Korea minta mite pen kipakta mahmah phadeuh e maw, leitungah. A tamzaw in ah kipakta. Khangno pawlkhat bangin a suai mahmah lai maw, amau skin care cih dan khawng a, amau puansilh dan cih dan khawng a ki-eng in ah, puan khawng lei le zong pen amau tawh a kibang theithei, a kinai thei penpen in ah lei in ah kizem hi hang. Tua mah bangin ah inn sungah zong i pate pen tua tawh kibang hi ci maw. I minta mite tawh kibang. Bang hang hiam cih leh amau hih bangbang a tate in ah sem nuam, hih nuam, silh nuam ahih manin ah pate pen minta mite tawh kibang maw. Hi in ah amau pen ki-etteh mahmah hi ci maw. Ei paunak ah bang ci hiam cih leh sakhi a pi san a no san ci ve hang maw. Tua mah bang a pate zong, pate tawh a kisun theithei a ki-om nuam hi ci maw. Khatvei in ah aisa khat in ah, aisapi khat in ah a tate kiangah bang ci hiam cih leh, tangtakin pai lecin ci-in ah a tate sawl hi ci. Aisa pen a tanga pai thei lo hi ven maw. Ahi zongah aisa in ah a tate kiangah bang ci hiam cih leh, tangtakin ah pai un ci-in ah sawl hi ci. Tua leh a tate in ah bang ci dan in ah dawng kik hiam cih leh, Kitang pai thei lo, nang pai dan bekin ah kipai thei hi ci-in ah a tate in ah dawng hi ci. Tua mah bangah i pate pen innkuan a dingin ah a thupi mahmah hi-in ah, tate etteh mahmah pa hih lam pen tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. T, FAT, mate, T cih ciangin ah teacher. I pate pen i innkuan a dingin ah, i inn a dingin ah sia masa hi-in ah, i pate hilh bangbangin ah mate, a kisep pah zawh loh hangin ah i pate hong hilhnate, i pate i hong thuhilhnate pen kiciamteh mahmah e maw. Kiciamteh mahmah, tu le tu a i hih zawh loh hangin ah tua i pate hong thuhilhna, hong hilhnate pen kizui nuam kiciamteh in ah, a sawt ciangah mate, i hih zawh hun tung tun ciangah i pate i hong thuhilh dan in ah eite in ah kikalsuan hi. Tua ahih manin ah i pate pen eite a dingin ah sia hoih pen hi ci maw. H, H leuleu ciangin ah bang a gen nopna hiam cih leh hero mate, i pate pen ei a dingin ah galhangpa tawh kibang hi ci. I mai-ah hangsan takin ah hong dinsak in ah, ciangin ah i thuak ding haksatnate, i phukkhak ding haksatnate panin ah hong dosak, hong dalsak i pate hi. Tua ahih manin ah i pate pen ei a dingin ah galhang hi ci maw. E, FATHE mate, E leuleu ciangin ah everything. I pa pen ei a dingin ah a bangkim hi ci. Na khempeuh a kicinna mate, i pa om nak leh en, na khempeuh hong pia thei ding, bangmah hong pia thei kei zongin ah mate, i pate nong nuntak pia leh na khempeuh hong pia thei ding ci-in ah ki-um kimuang in ah, i pate pen ei a dingin ah na khempeuh hi ci-in ah tate in ah a muan mahmahte hi. Pate in ah i pil nading ahi zongin ah, i siam nading, i nuntak ding, i nek le dawn dingte na khempeuh hong vaihawmsak ahih manin ah i pate pen ei a dingin ah na khempeuh hi. Tate a dingin bek hi lo mate, pate pen, lawmpate pen i zite a dingin zong i na khempeuh hi. Kimuang mahmah e maw. Ki-it mahmah hi-in ah na khempeuh hi uh teh ci maw. Ciangin ah R, R leuleu ciangin ah reliable ci-in ah, pate pen ei a dingin ah a muanhuai penpen, a muanhuai mahmahte hi ci maw. Tua ahih manin ah pate pen innkuan a dingin ah a thupi mahmah, tate a dingin ahi zongin ah, zite a dingin ahi zongin ah a thupi mahmah hi uh teh ci-in ah, tuni-in ah pate tawh kisai in ah tha hong pia nuam ing ei. I Lai Siangtho ah pai kik leng mate, pate aw, na tate uh a heh theih nading bawl kei un cih ciangin ah, i bawl loh ding pen i tate hehsak lo ding. Ahi zongin ah i tate pen lungnuam theithei a mate, den in ah kong gen suk mah bangin ah, pate pen innkuan a dingin ah a muanhuai mahmah pate hi mah bangin ah mate, i tate a dingin ah lungmuan khamuanna i piak zawh ding pen thupi mahmah ei. Amen. Topa in ah i tate a dingin ah, i zi le i zite a dingin ah mate, thupha hi ngiat dingin ah pate thupha hong pia ngiat ta hen. Ciangin ah pate in ah bang tavuan nei hiam cih leh, Pasian deihna tawh kituak in ah, Khristian ngeina tawh kituak in ah i tate pen thu hilh ding ci. Thu a man theih nangin ah thu hilh ding. A zenzen in ah na ta in ah thu a man zawh kei a leh, nang thu hilh ding tavuan nei cihna hi ve maw. Thuhilhna in a zawh kei a leh thu ngetsak ding, Pasian thu tawh pattah ding. Tua ahih manin ah pate pen a thupi mahmahna in ah, i piangthak kul e maw. Numeite sangin ah pasalte pen hong piangthak leh innkuan sung nuam zaw hi e. Innkuan sung nuam, Pasian thu tawh, kha thu tawh hong makaih ahih ciangin innkuan sung pen hong nuam mahmah hi. Tua ahih manin ah pate, hih lai munah om pate, a piangthak kim ding le Pasian thu tawh kituak in ah tate a pattah zo dingin ah Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. A thumna ah kuate tungah thuhilhna kipia hiam cih leh, silate mate, silate cih ciangin ah, tulai pau hi leh tuhun ciang bel sila cih bel om nawn kei in ah, ahi zongin ah, nasemte mate, ei teng khempeuh pen nasemte hi in ah, eite i to ahi mate, i boss te ahi zongin ah, leitungah i nei, i boss te, i leader te, i siate, i makai, i pastor te a kipan tuate thu i man ding Topa in ah hong deih hi. Amen. 5na bang ci hiam cih leh, silate aw, launa le linna tawh na leitung tote uh thu mang unla. Hih lai munah zong thu mang un ci leuleu maw. Thumanna pen a deih mahmah. Pasian in ah a deih mahmah hih lam pen hong gen leuleu maw. Samuel masa a lian 15 a neu 22na zong bang ci hiam cih leh, tua ciangin Samuel in Topa in meihal biakpiaknate le biakpiaknate Topa thu man ding zahin deih ahi. En in, biakpiakna sangin thuman ding hoihzaw a, tutal thaute sangin thungaih ding hoihzaw hi ci. Pasian in zong biakpiakna sangin ah, biakpiakna pen a thupi lo hi lo. Ahi zongin ah, thu mang lopi khawng a mate, Pasian theihpih loh khawng a gamta in ah, biakpiakna i lui sangin ah, Pasian thu mang a biakpiakna i lui ding Topa in ah a deih lam pen hih lai munah kimu. Tua ahih manin ah thumanna pen i genpi nopna in ah bang hiam cih leh thumanna mate, thu mang ding. Kuate thu mang ding hiam cih leh ei hong makaih ahi i boss te, i sia siamahte, ahi zongin ah i makaite thu i man ding Topa in ah eite hong deih hi ci-in ah tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Hih a neu 5 panin ah 8 ciang i sim ciangin ah silate mate, nasemte i a zuih ding thute kimu thei a. Tua nasemte in ah nambat khatna ah thu mang ding. Nambat nihna ah lungsim takpi tawh na sem ding ci. Lungsim takpi tawh na sem cih ciangin ah mate, kineihkhem cih khawng om nawn lo e maw. Hih tawh sim suksuk leng pen, amau hong pahtak theih nading bekin ah, amau om laitak bekin ah sem ding ci lo ahi ve maw. Amau om nawn kei zongin ah, i boss te i mai-ah om kei zongin ah, eite in ah lungsim takpi tawh i sep ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Bang ci lai hiam cih leh, Khrist nasep bangin ah kingaihsun un la, lungsim takpi tawh sem un ci. Pasian pen mun khempeuh ah om ahi ve maw. Mun khempeuh ah om Pasian ahi mah bangin ah eite in ah tua pen i lungsim sungah i pai a leh, aw, ka boss ten mu kei zongin ah, ka leader ten mu kei zongin ah, ka sia ten mu kei zongin ah, Pasian in hong mu ahi ve maw ci-in ah mate, tua ngaihsutna in ah eite tha hong pia a, lungsim takpi tak tawh hong semsak ding hi. Tua ahih manin ah Khrist nasep bangin ah kingaihsun in ah lungsim takpi tawh i sep ding Topa in ah eite hong deih hi. Ciangin ah na i sep ciangin zong, i thaman khawng bek tuattuat a sep ding hi lo. Thanopna tawh sem ding ci ve, thanopna tawh. Lawp mahmahna tawh sem ding cihna ahi ve maw. Thaman i ngah kei zongin ah, thaman i ngah pah kei zongin ah, maipha i ngah pah kei zongin ah, thanopna tawh, lawp mahmahna tawh i sep ding Topa in ah eite hong deih hi. Tua bangin ah i sepna, tua bangin ah i kalsuanna in ah kua hong kilangsak hiam cih leh, i Khristian hihna, i Pasian tate hihna pen hong kilangsak hi. Tua ahih manin ah Pasian deih bangin ah nungta in ah mate, Khrist nasep bangin ah kingaihsun in ah, na i sepna khempeuh ah, i hihna khempeuh ah kineihna lungsim om lo in ah lungsim takpi tawh i sep ding. Pasian in hong mu ei, kuaman mu kei zongin ah Topa in hong mu ei ci-in ah mate, Pasian ading i piakkhiatnate ahi zongin ah, kuaman mu kei zong phamawh vet lo mate, Pasian in hong mu, Pasian in hong theihpih ahih manin ah lungsim takpi tawh i sepkhiat ding Topa in ah eite hong deih hi ci maw. A tawpna bang ci lai hiam cih leh, Pasian in ah thaman pia hi ci. Tuate tungah silate, salte ahi a, sal hi lote ahi zongin na hoih a sem mi khempeuh Topa in thaman a piak ding lamtak na thei uh hi ci. Pasian in ah a tawpna thaman pia ding. Pasian in ah hun a sak ciangin ah thaman pia ding. Amen. Tua ahih manin ah na nasepna ahi zongin ah, na hihna khempeuh ah kuamah in hong theihpih kei zongin ah, citaktakin ah lungsim takpi tawh sem a, aw, Pasian nasep bangin ah kingaihsun a mate, eite in ah Khrist lungsim pua i sepna ka leh eite in ah thaman ngah dingte hi hang ci-in ah tha kipia nuam hi hang. A lina ah kuate tungah thuhilhna hiam cih leh, tote tungah, to cih ciangin ah, den a i gen mah bangin ah, boss te ahi zongin ah, makaite, siate ahi zongin ah mate, mi lakah mate, ama dawkte ci mai ni, makaite tungah thuhilhna hi in ah, tuate leuleu in ah, bang dan in ah nungta kalsuan ding hiam cih leh, silate in note hong bawl mah bangin ah note in zong amaute lim bawl un la ci maw. Den in ah kigen khin e maw, hih nasemte ahi zongin ah silate in ah a sep ding zia teng kigen khin. Silate ahi zongin ah tuate in ah amau a sep ding khempeuh tavuan ci taka a sep nak leh, a sep khit uh leh mate, ei to a om, boss a om mite, makai a omte, sia a omte ahi zongin ah mate, tuate in ah eite in zong i nungzuite limtaka i bawl ding Topa deihna hi. I thu mang ta cia i simmawh bawl loh ding. I thu mang ta cia ei utna na khawng i kaih lo ding mate. Hi na, amaute zong limtakin ah i bawl ding Topa in ah hong deih hi. Bangci lai hiam cih leh tawng gawpgawpnate zang kei unla ci maw. I innkuan a i buainate khawng, i haksatnate khawng pen i nasepna khawng ah tunpih lo ding cihna hi ve maw. I vengte khawng lawh lo ding e. Ei i lungsim a dam lohna khawng i vengte lawh lo ding. Innkuan sung a damna khawng, a dam lohna khawng pen midangte buaisak lo ding. I nasepna khawngah tonpih lo ding e maw. Ei i dam lohna khawng pen tonpih lo ding cihna hi. Tua ahih manin ah, Pasian thu tawh kituak a mate, i nungzuite, i veng i pamte tungah i pattah theih ding Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Bangci lai hiam cih leh, note le na silate uh vantung panin to khat khutnuai-ah a om na hihna uh leh, tua Topa in kuamah maitang zah nei loin a kibangin mi khempeuh thu a khen ahihna thu na phawk ta un ci. Hih lai munah bang tha a ngah pen ka hiam cih leh, to khat nei ci maw. Note pen to khat khutnuai-ah a om na hihna uh ci. To khat khutnuai-ah a om. Tulaitak i dinmun kibang lo kha mah ding hi. Pawlkhatte a makai deuh om ding, pawlkhatte a nungzui om ding, pawlkhatte cih danin ah mate, i dinmun kibang lo kha mah ding hi. Ahi zongin ah eite hong bawlpa Pasian kibang a, eite i to kibang hi. Amen. Tua ahih bangin ah eite, tua ahih manin ah eite in ah citaktak a i nuntak a, citaktak a i kalsuan nak kal leh leivui panin ah hong lamto nuam i Topa ahi hi. Amen. Hih i dinmun ah pen hong khawlsak tawntung nuam i Topa hi lo a, hong lamsang nuam i Topa ahih manin ah eite in ah pahtawina ahi zongin ah mate, maipha i ngah theih nangin ah thu mangin ah, i boss-te thu ahi zongin ah, i leader-te thu, i makaite thu mangin ah, eite in ah i om nak leh Topa in ah eite zong makai dinmun ah hun khat ciangin ah Topa in ah hong koih thei lua hi. Topa in ah eite adingin ah a kibangin ah thu hong khen hi ci-in ah tuni-in ah kigen nuam hi hang. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah i pulak mate hih thuhilhnate mimal kim in ah, theih kim in ah a zui ngiat dingin ah Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Ka tawp nangin ah bang ngen nuam hiam cih leh, tuni pen Pate Ni, Pate Ni hi in ah pawlkhatte in ah Facebook khawng ah et ciangin ah thadah sam e cih khawng e maw, kimu e maw. Tha hong pia nuam ing ei. Pa nuntakpih nawn lote ahi zongin ah maw, tha hong pia nuam ing ei. Pa nei lo kuamah om lo e maw, pa kinei tek e. Ahi zongin ah sawt nuntakpih le hong nuntakpih lo bek kilamdang in ah, tuate tungah ei i thanem ding pen na hi lo e maw. Pasian sungah i nuntak khit ciangin ah Topa sung bek mah tha i lak danin Topa in ah eite hong deih hi. Kei bang hi leh ka pa mah a mu ngei lo hi in ah, ahi zongin kei zong Pasian thu sungah ka kibual mah pen no dan mah mate, pawlkhatte dan mah ci mai ni in ah, Pate Ni tun ding pen kilau mahmah e maw. Ka laisai, ka mai zum tak e cih dan e, i pa neih lo khawng i mai kizum pong mawk e maw. Hi lo, na hi lo e maw, taktak cih leh pen i pate hong nuntakpih nawn lo hangin ah eite hong bawl i Topa pen eite pa dinmun ah hong ding ahih manin ah, tua tungtawnin ah i thalak ding pen tuni-in ah tha hong pia nuam ing. Lawmte khat in ah bang dong hiam cih leh, amah a pa nusiatna pen kum 2 kum 3 khawng bek hi pan ahih ciangin ah, Siamah, nang bang danin ah Pate Ni khawng, nang bang danin ah Pasian kiang pan ah tha la na hiam hong ci e. Bang danin ah nang le nang tha kipia na hiam hong ci e maw. Kei zong lamdang sa e. Aw, ahi mah ve maw ci-in ah, kei le kei zong ka kingaihsun kik in ah, ciangin ah ken bang danin ah amah tha pia ka hiam cih leh, pa ka neih nawn lo hangin ah mate, Pasian pen nei kha ka hih manin ah, Pasian in ah tua ka pa pen hong nuntakpih nawn lo hangin ah, Pasian in ah ama tungah lungdam kosak den hi. Pasian pen ka pa dinmun ah mate hong om ta ahih manin ah, tua Topa tungah tua in ah thathak hong guan in ah mate, tua in ah kei tha hong pia den hi. Kei ka pa pen Pasian hi ci-in ah mate, ama tungah ken thapiakna nei e maw. Tua ahih manin ah hih lai mun ah om, pa in ah sawtpi nuntakpih nawn lo hangin ah a thanem mi pawlkhat om ding. Tuni-in ah tha hong pia nuam ing. Kithanemsak kei un mate. Hih pen leitung ahih manin ah, sawtpi nuntakpih nawn lo zong om ding, hong nuntakpih lai zong om ding. Pate ni cih ciangin ah mate, i pa i neihna pen i kicuan hang hi lo e maw. Pawlkhat ten pa nei khawng pen kicua kei in ah. Ahi zongin ah tua sang a thupi pen i pate nuntakpih lai in ah mate, i pate pen, i pate tung panin ah thupha i bawl theih ding le amau tungah amau deih bangin ah i gamtat a mate, amau thu i man ding pen thupi masa zaw hi. Tua mah pa nuntakpih nawn lote zong thanem kei ni. I Topa pen ei a dingin ah pa hoih pen hi. I kisap khempeuh hong sik i Topa hi a, Pasian in ah mate eite tungah zong ama hopihna hong zasak lai hi. Tua ahih manin ah mite in ah pate ni ah a pate tungah lungdam a koh mah bangin ah eite in zong i Pasian tungah lungdam ko thei hi hang. Pa in ah hih ciang dong mate sawtpi hong nuntakpih lo hangin ah Pasian in ah hih ciang hong nuntakpih ahi ve maw. Ka pa om nawn lo hangin ah nisim ka nek le ka dawn ding hong sik ahi ve maw, ci-in ah mate Topa tungah lungdam kohna lam in ah la zaw leng pen ei a dingin ah lungdam kohna khituite hong luang zaw ding hi, ci-in ah tuni in ah a thanem khawng i om khak ah leh tha kipia nuam hi hang. Topa in ah mimal kim tha hong guan ngiat ta hen lan, hong nuntakpih lai hi. Pate tungah zong Topa in ah cidamna khansaunate le innkuan a dingin ah thupha hong hisak ngiat ta hen, ci-in ah kigen nuam hi hang. Worship makai dingte muak hi hang ei. Na gei-ate na len un ah thanem lo e na kici dih vo. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Siamah nunte cingpannate kicing mahmah maw. Hi na, tuni pen pa nei lote i thanem ni hi lo hi. Halleluiah. Pa nei lote i lawp semsem ni hi. Amen. Halleluiah. Khatvei yawte sangkan in a hong khawm ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. Amen. Amen. Bang hangin a tua hong ci thei ka hiam cih leh, Rom a lian 8 a neu 15na sungah na ci hi. Note tungah Pasian in a hong piak a Kha Siangtho in note na lau nadingun sila in a hong bawl hi lo a, Kha Siangtho in Pasian tate a hong suaksak hi zaw hi. Halleluiah. Amen. Tua Kha Siangtho mah in Pasian pen Pa aw, Pa aw hong ci theisak hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tu zingsang in ah leitungah Pa aw i cih ding om kei leh i tung lamah ento in Pa aw i cih ding om veve hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua tung lamah Pa pen muanhuai a, amah thahat den in i kisapna khempeuh hong sik in, Amen. i kitangsapna khempeuh hong tel i Pa ahi hi. Amen. Halleluiah. Amen. Na gei-ate khatvei na len lai inla lawm aw, i Pa tu zingsang in ah i Pa deihtakin a phat khawm ni na kici vo. Halleluiah. A nung lamahte zong na kici ziahziah lai vo. Amen. Halleluiah. In ah khatvei i vekpi in ah tomcik khat mate in i lungsim tawng panin ah khatvei Kha Siangtho muak in ah, tu zingsang in ah Kha Siangtho ompihna mah khatvei muak khawm dih hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho aw, nangmah kong muak uh hi. Hih lai munah nangmah mun kong pia. Hih lai munah nangmah mun kong pia uh hi. Na deih bangin nangmah na hong sem ta. Nangmah mimal kim tungah nangmah hong kipulak ta in. A neu pen pan a gol pen tungah nangmah i hopihna, nangmah sung om khamuanna, lungmuanna, nangmah sung om Topa thahatnate a thakin a mimal kim tungah nangmah hong guang ta in. Lungzuanna, khuangaihna khempeuh Jesu na min tawh kem khin ngiat ta hen. Oh, Kha Siangtho, nangmah hehnepna, nangmah kiang pan a hong pai tawldamna, lungnopna, khamuannate Topa a thakin a kong muak ngiat uh hi. Kha Siangtho, nang na sem thei hi. Na khempeuh nang na sem thei hi. Na khempeuh nang na bawl thei hi. Nang a dingin a Topa haksatna khat beek om lo hi. Tu zingsangin a hih lai munah nangmah kong muak ngiat uh hi. Jesu min tawh ka neih lai hun khempeuh nangmah khut sungah ki-ap in thu kong ngen uh hi, vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Amen. I vekpi in a khut bengin ei Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Amen. Amen. Phat ning, phat ning cih la sa khawm in ah i Topa min phat khawm ziahziah ni maw. Lailun mit ka gel ciang nuam lo pha lo in om thei kei. Phat ni, phat ni, phat ni, Topa min phat ni. Halleluiah, halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailun mit ka gel ciang nuam lo pha lo in om thei kei e. Nisim a tawntungin hong itna no suah den hi. Hun khat khit hun khat hong zawhpih hi. Zingsang khit zingsang hong itna kici. Phat ni, phat ni, phat ni, Topa min phat ni. Halleluiah, halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailun mit ka gel ciang nuam lo pha lo in om thei kei e. Nisim ze-etna in, nisim ze-etna in huihpi bang hong nawk hangin lau nawn keng e, lungnuam hi. I haksatnate sang, haksatnate sang hong hehpihna lian zaw hi. Halleluiah. Na khit khat hong zawhpih. Halleluiah. Phat ni, phat ni, Topa min phat ni. Halleluiah, halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailun mit ka gel ciang nuam lo pha lo in om thei kei e. Nisim a tawntungin, nisim a tawntungin hong itna no suah den hi. Hun khat khit hun khat hong zawhpih hi. Ka dahna le hong nem hi. Zingsang khit zingsang hong itna kici. Phat ni, phat ni, phat ni, Topa min phat ni. Halleluiah, halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailun mit ka gel ciang nuam lo pha lo om thei kei. Nisim ze-etna in, nisim ze-etna in huihpi bang hong nawk hangin lau nawn keng kei tawh om khawm. I Topa i tawh om khawm hi. Halleluiah. Haksatnate sang hong hehpihna. Haksatna khat khit khat hong zawhpih hi. Phat ni, phat ni, Topa min phat ni. Halleluiah, halleluiah, a hoih pen Topa. Nang na hoih pen hi. Hong itna thu lailun mit ka gel ciang nuam lo pha lo in om thei. I hun pen ding Topa phat khawm ziahziah ni. Halleluiah. A hoih pen Pasian nang kong phat uh hi Topa. Halleluiah. Phat ni, phat ni, Topa min phat ni. Halleluiah, halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailun mit ka gel ciang nuam lo pha lo in om thei kei e. Phat ni, phat ni, Topa min phat ni. Halleluiah, halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailun mit ka gel ciang nuam lo pha lo. Khat vei lai phat ni, phat ni, phat ni, phat ni, Topa min phat ni. Halleluiah, halleluiah, a hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailun mit ka gel ciang nuam lo pha lo in om thei. Nuam lo pha lo in, nuam lo pha lo in om thei. Nuam lo pha lo in, nuam lo pha lo in om thei. Halleluiah. Halleluiah. Hun khat khit hun khat hong zawhpih Topa hi. Halleluiah. Nopna nop hun om ding a, dah hun om kha mah ding hi. A hiang tua khempeuh hun khat khit hun khat hong zawhpih Topa hi. Amen. Halleluiah. Amen. I Topa minthang semsem ta hen. Amen. I Topa letna kilang semsem ta hen. Amen. I Topa hoihna kilang semsem ta hen. Amen. A neihsaina khat vei online a Topa patkhawm ziazia la. Halleluiah. Halleluiah. A nisimin a phat ding a kilawm Topa patkhawm ziazia lai ni. Halleluiah. Hey. Hey, hey, hey. Zingsang simin nong hehpihna hong phongto hi, hong phongto hi. Zing ni suahpa kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Lungkhamna tawh khua hong nial zo, lungdamna tawh zing ni suak thak Topa nong muansak hi. Phatkhawm ziazia. Lungdamna tawh na min phat ni, na min phatna ngaih semsem hi. Muan le kuamah tawh hi, na minthanna tang semsem hi. Ka taksa in kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sin lo. Sun le zan ding om lo, na min phat dingin kilawm hi. Lu ka san laite, na min phat ding kilawm hi. Halleluiah. Hey. Zingsang simin, zingsang simin nong hehpihna kei hong phongto hi, hong phongto hi. Hey, zing ni suahpa kei nong itna thak tawn, i Topa itna thak tawntung hi. Zingsang simin nong hehpihna hong phongto hi, hong phongto hi. Zing ni suahpa kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Lungkhamna tawh khua hong nial zo, nopna tawh khua vak veve hi. Halleluiah. Na tawh na min phat ni, na min phatna ngaih semsem hi. Muan le kuamah tawh hi, na minthanna kang semsem hi. Ka taksa in kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh sin lo. Sun le zan ding om lo, na min phat dingin kilawm hi. Lu ka san laite, na min kong phat ding uh hi. Topa kong phat ding uh hi. Halleluiah. Na min phatna hong ngei kei, ka lungdamna kong suakkhia hi. Na mai-ah kong suakkhia uh hi Topa. I lungdamna i Topa mai-ah suakkhia ni. I Topa phatna khawlsak lo ding hi hang. I pumpi tak khawlsak kei ni. Ei le ei mahmah Topa phat khawm ding hi hang. I lungsim khempeuh pan pulak ding hi hang. Halleluiah. Phat lo in om thei kei, ka awlsang kha in kong phat. Na min phatna, na min phatna khawl ngei kei, ka lungdamna kong suak, suak. Lo phat lo in om thei kei, ka awlsang kha. Na min phatna, min phatna khawl ngei kei, ka lungdamna kong suak, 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 suak. Na awlsang kha in kong. Khatvei pulak lai ni, na min phatna. Min phatna. Hey. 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 In om thei kei, ka awlsang kha in kong phat ni. Na phat ni, na min phatna ngaih semsem hi. Mual le kuamah tawh e. semsem hi. Kuamah thawn hi, na minthanna kang semsem hi. Halleluiah. Gihna khempeuh san ding om lo. Halleluiah. Jesu kong phat ding uh. Na minthanna, na minthanna khawng ei kei ka lungdamna. Na mai-ah kong suahkhia uh hi Topa. Na minthanna, na minthanna khawng ei kei ka lungdamna. Halleluiah. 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 Na minthanna, minthanna khawng ei kei ka lungdamna kong suahkhia hi. Ka lo phat lo, i lawm thei kei ka aw zak kha. Na minthanna, minthanna, hey, khawng ei kei ka lungdamna kong suahkhia hi. Lawm lo, phat lo, i lawm thei kei ka aw zak kha. Na minphat, na minphat, na minphat. Kong suahkhia, lawm lo, lo, i lawm thei kei. I lungsim zong man Topa, hoihna ka pulak khawm lai ni. Na minphat, ka lungdamna kong suahkhia, lawm lo, lo, i lawm thei kei ka aw zak kha. I lungdamna suahkhia ziahziah ni. Cha, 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 cha. Hey, hey, hey. Hi, cha, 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 cha. Hey, hey, hey. Cha, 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 cha. Hey, hey, cha. Oh, ra, ma, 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 ma. Ka lungdamna kong suahkhia hi Topa. Halleluiah. Hey, hey. Oh, ra, pa, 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 pa. Hey, hey, hey. Oh, ra, pa, pa, pa. Ta, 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 ta. Hey, ha, hey, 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 ho, ho. Oh, ra, pa, pa, pa. Hey, say, ta, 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 ta. Hey, hey, hey. Oh, ra, pa, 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 pa. Hey, cha, cha, cha. Na minthanna kile. Na minlianna. Nangmah hoih. Hey, hey, hey. Oh, ra, pa, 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 pa. Hey, hey, say, say. Hey, hey, ho. Hey, say, say. Cha, cha, cha. Halleluiah. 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 Hey, hey, oh, hey. Say, say. Cha, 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 cha. Hey, hey. Ooh, la, la, la. Hey, say, say, say. Cha, cha, say. I lungsim khempeuh sung khian. I hih theihna khempeuh tawh Topa phat khawm lai. Halleluiah. Hey, say. Cha, cha, cha. Cha, cha. Nang kong pahtawi uh hi. Kong liansak uh hi. Kong liansak uh hi Topa. Ka lungdamna tawh suahkhia nang kong phat uh. Ka lungdamna tawh suahkhia nang kong pahtawi. Halleluiah. Hey, say, hey, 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 hey. Ara pa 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 pa. Ara pa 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 pa. Cha, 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 cha. Hey, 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 oh, hey. Hey, la, lei, la, lei, la, lei, la. Hey, la, lei, la, lei, la, lei. Nangmah ngaihsut tawmna kiluahsak kei. Kha Siangtho mun pia in. Na lungsim kongkhak hong in. Amah mun pia in. Amah kiluahsak in. Hey, shi, sha, hey, hey, so, la, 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 la. Hey, hey, hey. Yeah, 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 yeah. Say, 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 say. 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 Ia ra pa pa. I Pa phat lai ni. I Pa pahtawi lai ni. I Pa liansak lai ni. Halleluiah. Say, say, say. Cha, sa. Say, he. Say, say, hey, say, hey, say, hey, say. Ia ra pa. Hey, hey, hey. Ura pa pa pa. Ia cha cha cha. Hey, he sa. Hey, hey. Say, say, say. Ura pa pa pa. Hey. Phattuaina kilawm hi Topa. Nang na siangtho. Hey. Say, hey, say. Ura pa pa pa. Lungsim khempeuh Topa pia lai ni hia? Na lungsim Topa nopna panin i Topa liansak in. I Topa kiluahsak in. Halleluiah. Hey, hey. Halleluiah. Hey, hey. Ia la pa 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 pa. Hey, sha. Hey, sha. Hey, hey. Ia la. Oh, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, say. Hey, hey, so. Ia la pa pa. Hey. Oh. Halleluiah. Halleluiah. Yeah, yeah. Halleluiah. Yeah, yeah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Ka huhsan laitak un nangmah kong phatphat ding. Hu ka san theih laitak un nangmah kong pahtawitawi ding. Bang hang hiam cih leh nangmah bek phat dingah a kilawm Pasian na hi. Nangmah bek pahtawi dingah a kilawm pen Pasian na hi. Thatang khempeuh tawh phat dingah a kilawm Topa nang bek na hi. Ngaihsutna geelna khempeuh tawh phat ding pahtawi ding a kilawm nang bek na hi hi Topa. Nang hong liansak ung ei Topa. Yeah. Oh. Halleluiah. Halleluiah. Oh. Lungdam ung ei Topa. Nuam lo ung ei Topa. Amen. Nangmah nong phat khaksak thei Topa lungdam lua ung. Amen. Ko i hong phat kawm hi lo a, nangmah Kha Siangtho huhna mahmah tawh na min siangtho nong phatsak thei manin na tungah lungdamna thu kong ko hi. Nangmah hoihna ka pulak uh zong Topa, na Kha Siangtho huhna mah tawh na min siangtho nong pahtawisak na tungah lungdamna thu kong ko uh hi. Nangmah Pa kong cih theih nadingun zong na Kha Siangtho huhna mah tawh Pa aw, Pa aw ci-in na nong samsak thei. Ka dah hun uh, ka bah hun uh, ka lungnem hun uh, ka thazawm hun un Topa, kei na Pa hing nong ci tawntung hi. Amen. Halleluiah. Kote khamuanna nangmah na hi Topa. Amen. Kote lungmuanna nangmah na hi Topa. Halleluiah. He. Hong bawl Pa kha ka nei. Hong bawl hoih hi. Bangzah hong len den hi. Nangmah khut sung ka om. Hong bawlpa khat ka nei. Hong bawl hoih hi. Vanzat hong lemten hi. Amah khut sung ka om. Khatvei lai hong bawlpa khat ka nei. Hong bawlpa khat ka nei. Hong bawl hoih hi. Hong bawl hoih hi. Hey. Vanzat hong lemten hi. Amen. Amah khut sung ka om. Hong thei ka mi. Hong thei ka ngaihsutna. Hong mu ka luat khite. Hong daw den i sak ciang. Vana Pa khat ka nei. Ka ta aw hong ci. Ka ta aw hong ci. Lungdam lo Topa. Hong nusia ngei lo. Hong nusia ngei lo. Koi mun, koi mun pai le. Koi mun. Hong thei hi ka mi. Hey, hong thei ka mi. Oh, hong thei ka ngaihsutna. Hong mu ka luat khite. Hong daw den i sak ciang. Vana Pa khat ka nei. Vana Pa khat ka nei. Tua i Pa in ka ta aw hong ci hi. Ka ta aw hong ci. Amah i belhnak le hong nusia ngei lo i Pasian hi. Hong nusia ngei. Koi mun, koi mun pai le. Koi mun, koi mun pai le. Hong thei ka mi. Oh, hong thei ka ngaihsutna. Hong mu ka luat khite. Hong daw den i sak ciang. Hong thei ka mi. Hong thei ka ngaihsutna. Hong thei ka ngaihsutna. Hong mu ka luat khite. Hong mu ka luat khite. Hong daw den. Hong thei hi. Hong thei hi, yeah. Yeah. Hong thei ka mi. Oh. Hong thei ka ngaihsutna. Hong mu hi ka luat khite. Hong daw den i. Khatvei i Pa tungah i vekpi in ah i awte sangkhan in a kiko lai ni. Na aw mahmah tawh Pa aw ci. Lungdam ko lai ni. Pa aw, kei nong thei manin lungdam ing. Kei nong tel manin lungdam ing. A luang ka khituite nong mu manin lungdam ing ci-in ah i Pa sam ngiat dih hi hang. Halleluiah. Yeah, yeah, yeah. Nangmah ka Pa taktak na hi hi Topa. Nangmah na khempeuh a uk pa. A lian pen pa, nangmah ka pau na hi hi Topa. Hey, yeah, hey, yeah, hey. Ho lama kisi nuam lo ngei Topa. Hey. Hong thei ka mi hi. Hong thei ka ngaihsut. Tu laitakah na ngaihsutna lian zong i Pa in hong thei hi. Ka luan khite hong dawng den hi sa ciang. Topa in hong thei hi, hong thei hi. Hong thei ka mi. Hong thei ka ngaihsutna. Hong mu ka luan khite hong dawng den hi sa ciang. Hong dawng den hi sa ciang. Hong dawng den hi sa ciang. Hong dawng den hi sapsap mi. Hong dawng den hi sa ciang. Khatvei Kha Siangthote lamto ngeingai ni. I sap simin ah hong dawng den. Ama min i lawh simin ah hong nusia ngei lo, hong taisan ngei lo i Pa ahi hi. Amen. Lunghiang ken, lunghimawh ken, lungneu ken, thanem ken, na lungsim zawmsak ken. Amen. Kumpite kumpipa, eite Pa ahi hi. Amen. Halleluiah. Ka kumpipa na hi, ka Pasian zong na hi, ka Pa zong na hi a, ka lawmhoih pen zong na hi. Zato Mangpa, damna Mangpa na hi, sian ma min lian pen Topa Jesu. Ka kumpipa, ka kumpipa, ka Pasian zong hi, ka Pa zong na hi, ka lawmhoih pen zong nang hi ci Topa. Zato, zato Mangpa, damna Mangpa na hi. Ma bom tawh min lian pen Topa Jesu. Na khanuai-ah hong sel, na khanuai-ah hong sel o, na leinuai hong belsak o, ka lungte nang lo om kei. Silai bang hong phawk ciang, nang lo in lei cin thei kei. Bang ngai Jesu nang lo. Na khanuai-ah hong sel o. Na khanuai-ah hong sel o. Na leinuai hong belsak o. Ka lungte nang lo om kei. Silai bang hong phawk ciang. Silai bang hong phawk ciang. Nang lo in thei cin thei kei. Vang ngai Jesu nang lo. Vanah i Pa Pasian tungah lungdam kohna nei khawm ni. I lawmhoih pen amah hi. I Topa Pasian amah hi. I kumpipa hi. I Pa hi. U le naute, amah tungah na gen nop bangbang gen in, na kiko nop bangbang kiko in. Lungdam tak suak taktakin. Hey, na ut zahzah in Pa ci kiko khia in. sisan tawh leisate hotkhiatsa, tatkhiatsa mite a dingin ah Topa, nangmah in Pa na hi a, a muanhuai pen Pa na hi a, mawhna pan hong honkhia Pa na hi a, natna pan hong damsak Pa na hi a, kihencingna kolte tung panin hong honkhia Pa na hi hi. Ka damna uh Pa na hi hi. Ka suahtakna uh Pa na hi hi. Ka thahatna Pa na hi, Topa. Oh, halleluiah, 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 halleluiah. Ra ta ta ta. Oh, shara ma ma ma. Vana i Pa Pasian in hong itna le hong hehpihna khut hong zansuk henla, a dam lo mite tungah damna hong pia ta hen. Amen. A kihencing a suakta lo mite tungah suahtakna hong pia ta hen. Amen. A thanem mite tungah thahatna khut hong zanin thahatna hong pia ta hen. Amen. Guallel a kisa mite tungah gualzawhna hong pia ta hen. Amen. Maping a kisa mite vana i Pa Pasian in na mang honsak ta hen. Amen. Oh, Topa Pasian nuam ung. Nangman thupha nong pia tuni-in leitungah Topa ka pian theihna ding nangman thahatna kuan in, a ciasate thupha pia in ah Topa, na zat ka pate uh hangin a zong na tuah ka lung uh a dam hi. Amen. Oh, Topa, pawlkhatte ka pianna pate uh na hong dampih lai om kha ding a, hong dampih nawn lo zong om kha ding hi. Bang le bang hi ta phial mah leh, aw, pianna ding Pa nong pia a, aw, tuate zong kim nawn kei ta phial mah leh, nangmah vana Pa Pasian hong nei lai ka hih man ka kha uh a muang hi. Ka lung uh a dam veve hi, Topa. Amen. Amen. Oh, na min hong kiphat tawntung ta hen. Amen. Oh, Topa Pasian, tuni-in nangmah mah Topa, Honpa, ka damna uh cih bekin hong sam thei lo-in, Pa aw, ci-in hong samsak ngeungeu kha, aw, Kha Siangtho aw, na tuah ka lungdamna uh, na tuah kong ko ngiat uh hi. Amen. Nuam ung Topa Pasian, tuni biakpiaknate suahtakna nong pia hi. Nuam lua ung Topa. Tuni a lungleng khuangai in ah Topa cih nading thei lo mite tuah nangmah kiang pan hong pai thahatna le ompihna ngah ngiat ta hen. Amen. Oh, Topa Pasian, pa a dam lai khempeuhte zong khansauna hong piaksak inla, cidamna hong piaksak inla, a sepna bawlna uh ah mavanna daupaina hong piaksak inla, a geelna a sawmnate uh matut gualzawhna hong piaksak ngiat ta in. Amaute tungtawnin pawlpi in thupha ngah in, innkuan sungah Topa Pasian tate, aw, innkuanpihte, tanu tapate, zite, aw, thupha a ngahna uh hong hisak ngiat ta in. Amen. Ka Gumpa Jesu Khrih min suang na tuah lungdamna kong ko, nungta kong biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei, hi na. Tuni hun hong zek ding mate upate, hun pia to hi ni na. Khutbengna tawh upate muak khawm ziahziah ni ei guai. Khutbeng ziahziah ni ei. Halleluiah. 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 Ei, ngaih kei se le. An na khin sang pai sam ni maw? Khatvei lai maw? Halleluiah. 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 A lai sai kei zong ka ngiam le no zong na ngiam dandan mate. Ina nuam hang ei, tuni hun hoih hun manpha ngahsak ahih manin ah Pasian tungah a masa in ah lungdam ko masa hang. I suakta kim hia le guai? Suakta kim maw? Tuni a hong makaih worship-te le musician-te khatvei khutbetna pia ziahziah ni. Na tuni pen bang ni hi pak a le? Tuni Nipi ni, Nipi ni ahi ve. Ina pate ni a a kizang mate. Ina tuni na pate muak ding. Oh, tuni pen pate muak ding. Ina i kam tawh zong i pate kiangah pa aw ngiting zong kici lo mai thei mate. Ahi tak ciang hih teng pan ci ding hi ve. Amen. Pa aw hong ngiting ci-in ah thum vei ci ngiat ding maw? Lungsim takpi tawh ci ngiat ding hi hang ei. Amen. Ina pa aw hong ngiting thum vei maw? Khat, nih, thum. Pa aw hong ngiting. Pa aw hong ngiting. Pa aw hong ngiting. Amen. Ina tua ciangciang ina pa aw ka mawhna teng maisak in ci lai ding hi ve. Amen. Ina pa a nei nawn lo ten zong vantunga a pa kiangah mawhna mate a ngen, itna a ngen hi ve maw. Tua hi tak ciangin ah Pa aw, ka mawhna teng maisak in, thum vei mah ci ni maw. Khat, nih, thum. Pa aw, ka mawhna teng maisak in. Pa aw, ka mawhna teng maisak in. Pa aw, ka mawhna teng maisak in. Amen. Inah a thumna maw, Pa aw, ka lungdam lua hi ci ding maw. Inah i pate tungah khatvei ciang lungdam kiko kha lo thei e. Ahi tak ciangah a ko kha lote a ding ci nei, Pa aw, lungdam lua ing, khatvei, thum vei maw. Khat, nih, thum. Pa aw, lungdam lua ing. Pa aw, lungdam lua ing. Pa aw, lungdam lua ing. Amen. Pate pahtawina pia ziahziah mimal kim Topa in ah tate thupha hong pia ta hen. Inah tuni pen pate ni ahi mah banga pate tungah pen bang om ei ta guai. Tavuan lian mahmah tampi tak om ahi ve. Aina, tua pen i tavuante pen lian lua. Ahi tak ciangah sazuk kipuak a puak hong om e, sazuk kipuak a. I cih ciang a thei lote na theite kiang na dong mai bu maw. Kigen nawn dah ni, sazuk kipuak a puak om mate. Tavuan i cih pen i tavuan zo ding hi hang. Amen. Pate tavuan ahi zong na khempeuh ah i tavuante pen pate na zawh sawm ding hi hang cih pen hih mun san panin ah kihanthawn nuam phapha hi hang cih kitheisak hang ei, tua teng thu masa ci ni ei. Inah tuni mate pate ni hih ZCA ah ka khatvei hih biakinn ah maw, ZCA biakinn ah pawlpi sungah ka khatvei kikhopna hi a ci kha zenzen i om a leh, happy takin ah na omna pan un ah nong dinsak nading un ah, hih mun panin ah hong muak nuam ka hih manin ah na omna pan un ah hong dinsak leu cin cih hong thum nuam ing ei. Khat om ei maw. Khutbetna pia ziahziah nei guai. Hua a nunglam ah zong din bebe lai ei. Inah happy takin ah maw, na min tawh, na khua tawh, tua panin ah hih Malaysia na omna veng min maw, tua tawh, tua ciangin ah awng lai maw, awng nawn lo cih khat. Tangvalte in ah, nungakte hi leh tangvalte in thei nuam maw. Na min tawh. Hello. Kei ka min bel Sangpi. Ka khua bel Sangpi. Mualbem. Tulaitak Pu Duam, ka pute kiang om. Tangval lai. Lai sai, khutbetna pia ziahziah nei guai. Lai sai, kiangah khat om lai. Ka khua Mualbem, ka min Piang Bawk, Pu Duam, ka puten. Pute kiangah maw, a lai sai. Thupi luai. A gei-a te na na nosiat ziahziah vo guai. Kei pen ka min Khai No maw. Tulaitak ka omna pen Ara Damansara pen Mualbem hi. Tangval lai maw? Tangval lai. Lungdam ei guai, a kima ten na nosiatsak vo le. Kei ka min pen Lawh Lun, ka khua pen Vangteh, tulaitak ka omna pen ka ute kiangah Malulia. Malulia maw? Nungak lai maw? Hi nawn lo. Nungak nawn lo maw? Ka lai sai. Ka min na man nawn lo hi. Papi khin kai ciangah tua hang hi. Lai sai, lungdam hang ei. A banah. Ka khua Vangteh, ka omna ka lui, ka naute kiang om. Aw hi, maw, na min bang hi pak a le? Biak Lian. Thang Biak Lian. Aw, Lian maw. Ok, ok. Lungdam ei lawm. Topan thupha hong pia hen o. A kima ten na nosiatsak vo guai. Lungdam huai ei, kei ka min pen Kappi kici ziau hin, ka min pen Falam min pian hin Kap Dai Lo. Ka khua pen Pingkhung ci, Kalaymyo Pingkhung ci hi in ah. Ka upna pen Pandan Indah, tengah pa van tawh na sem tawn hin, na uh pawl a hong kikhawm nuam ing ei ci a ka hong kikhawm hi a. Lungdam huai lua. Ai sai, lungdam luai. Ka hong muh taktak ciang ka lungdam hi. Nidang ciang zong welcome den ung ei. Tuni bek ahi lo maw. Na nosiatsak ziahziah vo guai. Lungdam mahmah hang ei. Kei ka min Cin Biak Khai. Ka khua Tuimang, ka omna veng Pantan Zaza. Veng nuam pawl a maw? Ka pu Muante kiang a om, tuan tak. Tangval lai maw? Tangval lai. Tuimangte bel mel hoih thei ve maw? Cih ciang a na nuam se uh ei ve. Lungdam ei lawm. A kimate na no siatsak vo. Kei ka min Hau Khup. Hau Khup. Tuimang khuapi pan. Hi. Tuimang khuapi pan maw? Ka laisai na sa lua. Ka omna ziah ka u Khampute na om. Pa Khampute kiang a maw? Ka u hi. Pa Khampu i a nau maw? A laisai na mel uh zong kisun lian e, hoih mahmah ci. Lungdam e. Tangval lai nei a. Tangval sitset lai. Nungakte na nen pah vo guai. Tuimang tung zel hang ei. A mel hoih uai ciang mahmah uh pel. Nungakte khong kaihsak pahpah inah. Lungdam hang ei, tuni a kikhawm maithak khempeuh. Tuni a kipan inah inntek hi ta maw? Hih tengah nong kikhop khin nak vua leh inntek hi ta. Hong kinosiat se kei leh zong paicing tengah tunna la ziau ding mate. Inah tua ciang inah khat kong gen nop inah, a thei nai lo i om a leh tui dawnna pen a tungah than inah om ding maw? Dailen bukte, inn tungah zong nih bang om to hi cih maw, tua, a mithakte a kigen to hi a ngei. Inah lungdam hang ei, maithak hizah Topa in hong puak ahih man inah Topa minthang semsem ta hen. Inah tunah, i mabanah paito nin mate, naupangte om dia. Sunday school te. Oh, Sunday school te, hun a pia hi ni inah. Sunday school te khit ciang inah khangnote maw, khangno la pawl, a banban inah a sam hi pah nei leh. Ko Sunday School naupangte lam pan zong maw, a cihtak lo hangin ah, pate pahtawina lasa hong pia nuam ka hih man un ah, pate a omna tek pan hehpihna tawh hong dingsak un ci-in hong thum nuam ing ei. Sunday school teng hawm sungin ah, hawm sung ci kei ni, a banin ah mate, a omte, letsong piak ding omte a banin ah, letsong piakna ci ven ni maw. Inah, khangnote pan maw, khangnote lam panin ah, letsong piakna le, papite lam pan zong om ding ahih tak ciangin ah, khangnote man hong huhsak, hong huh mai leu cin mate. Tua teng a banin ah kizom inah samto ni inah. Inah, hih sungah thuzaksak khat hong zaksak pak ning maw. Hih sungah, a kita lo zenzen, tunna ngah lo zenzen om a le inn tungah, ya, than nihna maw, TV a golpi tawh, na va ding kibawlsak ngiat hi. Inah tunna nuam mahmah, nau a cing lo cih khawng ahi zong tunna ngah lo zenzen om le inn tungah, nuamtakin ah kingai thei ding hi cih mate, i teng panin ah kizasak hang ei. Inah tua ciangin ah thuzaksak khat maw, kei kiang panin ah thuzaksak khat hong tung bat inah, i lam et het loh mate, tuni inah, Pa Mawi, Pa Mawi a zi Nu Niangpi maw, Nu Niangpi i a pa inah, a omna, Kawlgam panin ah, tuni inah hong nusia cih za ahih manin ah, dah mahmahna thu ahih manin ah mate, pulak hang cih maw, tua thuzaksak a kizasak hi ni inah, amaute Topa inah hehnepna a kicing hong piaksak nadingin ah mate, en zong hih teng panin ah thungetna neihsak ni cih zong maw, tua zong thuzaksak, hong nei hi pah ing. Inah thuzaksak om lai a le mate, a ban siate inah a kisam om lai le, hong zomto ding uh hi cih, kizasak hang ei le, letsong piaknate a banin ah zom ni inah, a masa in ah khat hi pang vet ni le, Pa Suan mate, kum 60 a val khin mate Pa Suan, nang kahto limlim ding le Pa Suan, letsong piakna khat nei nuam hang ei. Inah, hong piaksak ding inah siapa inah hong piaksak hen la, hong kahto photphot vo le. Ok, lungdam ei le sia. Lungdam ei le Pa Suan. Topa inah khansauna hong pia ngiat hen o. Inah i pa tanga i neih mata guai, amah a kum tam pen gennop nei nei a. Ai le, ai mah cintak lo hangin ah, pa bel ka hih manin ka lungdam. Tute tuni in ah, kei banga pak banga hong tawi a, hong pua a, thupha hong pia, pawlpi numei naupang a kuamah tek tungah i biak Topa Pasian in ah thupha namkim hong pia hen la, nangmah pumpi na kong biang na bangkua tek uah tidamna ludamna hong pia in ah, kei nong pahtawi mah bang un ah, a nungta Topa Pasian in a mangkua tek buah pahtawina namkim hong pia ta hen ci-in hong thungetsakna hi. Lungdam mahmah ing. Tu khit zawh ciangin ah a nihna ah tawmno hun hong pia man un ah ka lungdam mahmah in ah tawmno hong ambawl tong. Tawmno hong ambawl tong in ah, ai banga nang pute buang na hih ciang nong soi nop bel, ai na khan sungah nong soi nop ding khat beek om lo hia leh ci-in zong hong dong le uh cin ka ngim ngiungiau khat pawlkhat om ahih manin ah tuni in ah hong sahkheh hi mai tong. Tua hang hong dinpih to kai ve. Lungdam e sia, lungdam mahmah e. Ciam e, tuni in bel kahna le khakun ni lo in lungdamna ni ahih manin ah lungdamna le nuihna vive soi tawng in maw. Tua ahih manin ah a kuamah pa a nei nawn lote ahi zong nui zing, a nei laite ahi zong nui zing, a nei nawn lote ahi leh lungdamna khat in hong makhelh khin zo ahih ciangin nui sei lai. A nei laite leiba khat tawh a kinui ahi ve. Soite nan muang i bang ve ven, tua a nuih thei thei ang ve ven, leiba khat tawh a nui ahi ve. Tu in ah, tuni in ah ai soi nuam ka hiam cih leh, Siamah Tingnu i soite sempuh bil pen zantak a kikum bang hi le ung. Hih zah in ah ai tiang e, Kawlte pau leh ni thui mu om in um khol ung. Kei soi nop leh Siamah Nu i Bible study hong soinate hong kituak lei lam ahih manin ah Pasian in ai tiang e, a mun ah a kilawm a kituak in ah Kha Siangtho nasepna om suak hi cih khat kizomto suak sa ing. Tu khit zawh ciang ai hiam cih leh, ai tiang e, pate tavuan ahi zong, tate tavuan ahi zongin, tu khit zawh ciangin ah, tote tavuan ahi zong, silate tavuan ahi zong maw, tu bang dan a ahi tuatuam ahi zong, tu khit zawh ciang a nunung bel ah a nu a pa a muh loh zia dongin ah tuni ka soi nop uh hong kicing ahih manin ah lelep tuatua a batna zong ka lungdam. Tu in ka soi nopte sempuh bil pen, a pi bil pen, Siamah Tingnu i tuni a nai study hong soina sungah na kalsak le uh cin ken kam soi siam lo ka hih manin ah a hoih na ngai un la na. A deihna, ka deihna pi taktak bil pen Siamah Tingnu i Bible study hong soite tawh mun ah kal le eng cin tua cin. Tua ahih manin ah tuni in ah ai soi nuam ka hiam cih leh, na khat peuhpeuh bil pen a hoih i sep leh a hoih in zui in ah, tu a hoih bil pen en a fatawm khom ciang bil pen i muhna tawh a khawl in sak leh a nungta Pasian in ah khuala pekpek, khuala pekpek dong ciangin ah ciamteh in ah a hoih tawh sul zuih hi cih khat hong soi nuam ing. Ka khua uah Nu Dim ka ci uh. AG piansakna thu a zah a ngah a sang nasate innkuan khat hi in ah, an duh ngilkial hangin ah tangpa ci in ah lo i sawh zawh loh ciangin ah bung khat i bukum in bung khat i lak leh ningkum ciangin ah tu tang bung khat i loh leh zawh uh leh bung lang khang zel hi. Tu mah bangin kum nih a nih leh bung khat bung lang, bung lang, bung lang khang ai, bung khat te bung lang khang ai manin ah a kum 10 ah a loh zo lo innkuan khat na na om hi ka khua uah. Tu le tu tang a neite in ah hong pai in la na ziate lakah lengla va sa in hong ci. Lengla va sa in ah ka tang uh bung 10 in ah kum 10 bang pha in ah bung khat tungah kum khat in bung lang, bung lang ang hi in ah a pa ai teng a pi teng ci sia, a pi teng ci sia a men mahmah zong tam khin zaw te ziate innkuan in hong lo zo nawn lo ngai manin lengla va sahsak in ci in ah kei lengla sa an sawl hi. Tu lengla sa ka pai ciangin ah amau bil pen Pasian thu a sang masate innkuan nei manin ah a lawmte teng a innkuanpih teng sak lamah sumsa law in pai in ah tu Nu Dim a cih khat keimau tawh kingual khat om in ah tu le a tu nun ai ci hiam cih leh, no Do Suan nang nidang a hawh ngei lopi, ai songna bawi hong ci ai ve. Tu le kei zong ka hih naute, tute na tu bang tu bang teng hong ci ven, tangpa tu bang tu bang teng hong bah a ci ven, a pi a met tu zah phai ciangin ah a tangin lah hong loh zo nawn lo tawn kua lo so sing pua lai hi in a sum a pai in hong loh bo bu leh kei ngeina om sa lo ka hih manin ah ci in ah kei lengla sa in hong sawl bang si dim ai bang a ka cih leh tu Nu Dim ka ci in ah, lengla sah i si ngei mah, lengla sah khat bil pen ai ciamte, nu sung pa baw, kei an duh ngilkial uh a va, Keu lai sung nilkial uh a va, se bang ka hawm uh a va Do Suan. Nang nua song pa vo, hehpih uh ei buang si te maw. Na khut hong kham a, na khe hong kham maw, keu han duk nilkial uh a vin song pa va maw. Kei i tih nang se zong hi maw, keu lai pian, keu tu lai. Lai pian hi na, amah hi, a AG hong, a Christian hong, ai te ka nap nih het loh lai uh ai ve. Tu le keu leng la sa, leng la sa a pai napi, a tung ti na koi, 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 i tih nang se zong hi, ka neih uh ai mah om lo pi, a nungta Topa, a hau nei ang ei su ngen tawng maw, tu leng piang hi ti. Khualai sai, Teizang ngam sungah leng la sa nang sung et kipan na. Kei leng la sa, min zong ngah ngei lo taw. Leng la sa takpi a kihau le long. Hausa zuma te ti ngah mi hong sawl bil pen. Su ngetsak ai ve. Koi koi na khawl deuh ve su ngen na, na kung ngen ti su ngetsak ai ve. Su ngen ngen ni na a dan ciang ka ti na keimau ni bek ka ti na sei lo. Amen zang ei kai te amen ti pong kai ve. Tu le tute innkuan in ai om ti le. Ken ka hi le na vo ai ti om ti le. Ka ute keimah bek om ina ka ute sak lamah sum sa lo in. Ong tun poh ciang ina a kum zong sawt zong tai ciang ina. A met tih teng ci a pi man bek a sum in ka vaihawm a ung ong tisak ei ti ina tu ong sawlte sem kai ve. Tu hi tu khit ciang ina ai ong pai om ti le. Tu thu ong ngetsak a keu an dung nilkial uh a va nang ka khut khe kham a ong pai song hehpih uh ei ti thu a nungta a hau Pasian ko tawh ong ti nu dim ina ai ong ngah i om ti le. Tu a tate, tu a, ya, US a, ai teng e, ing phiu daw a, nu khan i ti maw, i zang ei a. Tua hong a thungente, amau innkuanpihte na hi ei ve. Tu khit zawhte a tu no, a ta note zong US an va leng ina, nuam a sak mah khit zawh ciang ina, a upa i tapa in 4D tampi pauh la lei ve. White House a thungen Zo tate sungah tute innkuan ahi hi. Tute sial lo a 4D a pauh lalai. Tu bang a Pasian hen titak a hente na hi ai ve. Ka ti nopna kei ai ti ngei. Tu laitaka mi kamsawl a ka pai laitak ina a nungta bel ing a, a hau Pasian bel ing hiam, na kun in an thu ngen ing hiam, ong ti nu tu thu ngen a Pasian a ko nu in tu ina a nunglam it tiang ina thupha ngah nu a, thupha ngah lo nu a en leng i Topa i belh tak le kiniamkhiatna in a muang taktakte Topa nusia lo hi ti hi kei zi ngamtatna le keima zi ai tiang ka tuah thute sungah tinhuai ka sak manin hi zong hong soi ing. Tu khit zawh ciang ina lengla khat ahi zong tun siate ahi zong ina, Bible study ahi zong ina zin muanhuai, zin dawnna, zin hihna ti hong ahi zong siate in sosoi sosoi ina tute bel pen ka lu ka kun nak le ken bel pen a sa zong a lu kun loin tuak ngei ka hih mana ka kun ahi ve. Cungbu mah ti. Tu bang dan ina vei khat lama, vei khat lama mi khen mi a ni a sia vina Solomon ahi zong a kuakua zong heh nem heh nem i pawlte Solomon a nu i tu ta hai zong ong deuh meme ka bia tawh heh nemna kam soina kam te ong nei ina a hai lo a amau kong biang bang ko a deuh meme tung ai. Ti bang danin tu hun bel pen i kam tawh sia na le ku tuih let tuah let tuih taka a tung pai sai sai hei manina na khat vo lo i soi va leng la lau song ang in mata. Tu ina ku tuih let tuih ku ai sia ngai teng pu ti te a leo tu bang danina piang muih soi tawh i ti manina soi kawlten piaupiau ni ti khe ti na nui zaizai leu tawh in maw. Tu khit zawh ciang ina ai om ti lengla hoih le lengla zin do siam i thupha khat ka muh. Tu khit zawh mi kam ka pau le aite kawlte pau le lengga miah veng ka soi na ina amau ka neh sawh nai lo maw. Ka khuavengte vuah vei khat ka paisuk leh nungak no, nungakpi pasal neih phat mahmah ing panih le papi tangval ham ciat tuat kum 40 val ing khat. Amah unau pasum om ahi ve. Amah unau pasum om ina tu le tua tangval ham ciat tuat pa bel pen a mittaw ahi ve. A mittawi na te, te, hi te, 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 te. Titi pong in zong suahsuah veve. Tu le a u a naute nih bel pen pasal neih phat mahmah hi na. Tu le kei ai pai ai deih ka hiam cih le phulu nau mahmah awi ve. Phulu nau mahmah uh na a phulun tawi khat deih a, a lei a pai ka ve. Tu le ei mi Zomi zaw deuhte i kipuah phat teng ai om cih le i bangkua sungah i u sung i nau sungah mittaw khelbai khat poh a sibup aite mei khat i khat poh i a hoih lo khutpi khut le khe a ting nial lo a omte bil pen nehsawh song i ve. Mittaw khelbai ahi zong maw nehsawh in bai aite thupi sim lo song i ve. Sim e meng in nang in leitung lam an ngai ngel sisuk ai ngam in tu deh ka van pok nim zang taw poh kici zazan i ve. Tute pan a khangto cek i hi ve i kuama zak lo in maw. Hite sem poh Topa nang maisak en lana. Tu innkuante buan a ka muh ciangin a ai in ti le na phulun tawh tawi khat ai a mana ka ti le sei lo. Tu tin a nungakte na a u tu mittawpa bil pen ai tiam ti le u hih phulunte pasuan in pasuan in di i ven. Tawi khat bangzah, tawi khat bangzah in pe ding hi a le ci ahi ve. Tu le a upa a mittawpa in zong pen pen. No, kei kong seppih hi kei ven, ken bangmah hong seppih zo hi kei veng in, nangmah suak kei de maw ci ahi ve. Tute bil pen a u mittaw hi na, a nungakte na a u mittaw bil pen no bawl lo ahi ve, dong tangtang se ve. Tu a mittaw a u a tangval le phamte tuat pan ai ti leleu hiam ti le nu kei kong seppih kei bawng kong bawlpih hi lo hi. Tu ahih manin ah nangmah uh cih bangin pia un ci se ve. Hi kamte nih ka tuat ciang ai tiang ngaihna tuak le vang kisung ciat khuai salip bang a cih mah bangin ah a unaute sungah tu aite a kiseih loh tuan uh in ah khat le khat tu bang a kidot uh ciangin ah kei a leng lapan ai lungsim nei kem ti le hihte innkuan etteh huai hi. Mittaw ti lo in ah a u uh u un koih in ah a u mittaw in zong a naute numei san puh keima khut sung hi lel uh ti ti lo in ah nangmau sepsa man bawlsa man in ah nangmau cihzah in zuak un ti in ah amau uh ai ti nge amau tavuan neih zah mah in ah a u in a nau a sanggam numeite tu bangmah in a tih ngeingei ka zak ciangin ah khua hong paito ciangin ah tu nute innkuan bil pen ai a mu ka hiam ti ziate innkuan bil pen a kilimte hi, vang kipiate hi, Pasian sungah omte hi ti in ah ka kihopih se lo, ka muhsial, ka muhsial in ah vang mu in ah vang neisa in ah om min ka mu hi. Tua ahih manin ah eite zin do siamte le kong biang bangkua sungah Topa Jesu in hong pai til peuhpeuh in a hiam ti le ki-itna na nei un hong cih ngaungau ahih manin ah a dang tampite i hih man ah ki-itna tawh i ma i paning tu dih hang. Nihna, tun sumna a masia, na ngaklah vina. Na ngaklah khana pia. Nga, ai ve. Nang mun bel. Dampo laute nipi sial in ah ngupkhiatna. Ngupkhiatna bel sa vai le lutin. Ngupkhiatna bel tuni in ah sayo tang in ah. I leitungah i tuah ziate, i sayo le i naute in tel lo ziate. Tu in ah. Tua hi bang kong din sei na bel pen tun kei bang tul kuan kiam kuan sim zek kai ciang a na bang bel pen ong a ai sim zek nei ve. A ngeina ai ve. Tu mah bang in ah Pasian in ah thupha hong pia ven ci in ah vanbal mu masa lei pan pai masa in vantung kal masa in vantung pan a dawn leh teng hi ve. Tu in ah ai ting e khansihna dawnsihna te peuhmah bel pen Topa in tu pan kipan in ah ZCA pawlpi sungah kuamah hong omsak ho ta hen. Facebook i muh ciangin ah a si a bo i ciangin ah kum 70 kum 80 tu tungsiahte bek mu in ah Pasian siam ta hen. Tu in ah tu khit zawh ciangin ah kei tu in ah kong soi nop ah ka lungdam ngaungau ahih manin ah pa hong cite bil pen sawm ah luk ciangin pa hong ci ton. Lite bil pen tu simpi ni. Ka ot duidui hang maw. Tu in ah lengvan kan a sang a sang zaw pungsan nai ta kei bang. Ti bang dan. Tu bangte bil pen ai om hiam ti le kap memiau lo beng. Ai, a naupang no bang a i kinutsiatte kang bek. Ko sam kang hong bek pen halleluiah lel vo maw. Tu pen ko zong ka tun nang uh tu lai pan muak ing lel in ah. A i mah sin no nang khat mahmah zong om lo maw. Tuni a kapte zong, aw, Pa Suan in tu ti ta, tu ti ta ti inah hi lo ing inah, i kah nang mun om inah, i kah loh nang mun om hi. Tu bel pen nui hei ngang a, si inah nui hei ngang ti zong om lo hang inah. Kah zong siam kul a, nuih zong a siam ing te, ZCA te, ngisak ta hen. A hang inah awm bing deuh le, nak bing deuh le, om nang sei lo a, kuamah tih lo pi a, lin dildil tihte pawl tawh Topa in hong hem thei ahih manin hong hem tawntung ta hen maw. Tu khit zawh ciang inah kei zong ka len lai inah a kiliansak pawl le, a kisak pawl le, dawnsuk lam pawl, a zah lo pawl ka hi ve. Tun tua in tia buan pau ko zil mah bang Sihzang pau zong tawm dong sei lek te pi in ngai mawh lo ma. Ai wa vem te le a lengka ti, ti tel siam na sui na. Vei khat suk lai pai hi zel le ve. Suk lai pai ina tu le hi la pana ka zin hi lai hi na. I tin kal leng tai nih bang a leng ing ka zu duh lui ma. Ka zin pana tai khat le lang bang khol a zusa za pai kai ve. Tu zusa za ka pai le hi tin kal leng buan hong leng sung sung ma. A zu duh kai te zel lam pek pai suak ina, tu ka pai suak tiang a, a zu zuak te ina. Ai, saibawt na nei vem ti le. Salom a ziat phiu sai na ti se. A kei zong a salom ti a khenna zong a sei lo ka ve. A yang Lai Siangtho kammal hi ti bel pen sei sisim kai ve. Tu le pai suk a in pai. Pai ina. Pai ina amah zong a zing mawng tung mah, a hi ti mah zing a pansa na hi ve, a zu sai pa. Tu le a zu hai khat ne, hai khat, sawl khat hong nguansak vo, hai khat ne tong ei ti. Tu le a sawl khat hong nguansak ina. Tu le hai khat ne. Hai khat ka nek le, tu le a kei zong tu tin om le po leng fa ven tin uknop ka hau ve. Uknop ai hau ka hiam ti le. Ai ding ina zu sai pi hi na zu salom a ziat phiu sai ti se ne om ti ka ve. Ka mit i dong mama ai tiang a maw. A zu bel ne bilbel. Amau sai a pai bilbel. A yang a sai bawt deih lo sai kai ve. Tu le aman ai tiam ti le. Ko tu lai te sia ha. Salom pawlpi kau ciang, AG Salom pawlpi kau ciang, Salom ti khu ing ti a ve. Amau he, Salom pawlpi, AG pawlpi ai mana, a ziat phiu sai zong, Salom a ziat phiu sai na ti. A tu, nang a suk lai pawlpi, Salom pawlpi, AG pawlpi na tu zong, a hi lai tak a zong, a ziat phiu sai a, Salom ti sese na hiam. Phiat in ti ka ve. Nang tawh bang kisai na i thong ngawp tui. Ei, tu le, khawl a pek pana ka zon phiaphi, ka zon phiaphi ai mu hiam ti le. Mi i saibawt neh sawhsak kha kai ve. Tu zong nang un zong lungkim tuan lo tau ti. I up tawh lo ang. Salom a ziat phiu sai ti pepeu bel pen. A dang ti le poh le phamawh sa lo kai ve. A Salom ai ve ka kan kuat. Kei a tunga zong keimah pawlpi, suk lai pawlpi, Salom AG hi ung ci. Tu tawh ut lo lai kai tianga, don lai veve kai tiang nang tawh ai kisai. Singkua zo tum tawh ong dot tai ve. Ci mai bang dan ina. Tua ka ti nopna, ai om hiam ti le. I pawlpi sungah, i muan le, i suan le, i ziate, ai ting e. I muanna tawh i tihkhak vil pen mite nopsak loh ngeungau hong zong a omna mun om se ngei maw? Ei bangkua sungah i zat bebil thu khat zong vil pen mite it dong mah ahihna mun zong om sei memiau ahi ve. Tu-in tute bil pen amau bu tihnopna mun san a khiatna bulpi sei lopi inah tu bang i tihkhak zezen ahih leh eite in ngal zong inah khangluite hi na zon tuakte na zon nangma zon ei, na mu ung mah ei a ti mah bang a, a hoih lo, thu hoih lo, la hoih lo hong zong ei lak tung tawm hi lo inah keimah bangin zu zong in lei ziau in kal veng fa ven ti mi saibawt hong tawh, thu hong kisit dih kai manun a tuak loh teng ka tuak i tihte bil pen i zon thu ahih maninah dawimangpa a lungdam hi. Tua ahih manin hihte sempuh bil pen dawimangpa lungdamsak loin Topa a lungdamsak mi hi nangin Topa Pasian thupha hong pia hen. Tua ahih manin tuni inah kei papi bel a ngia siate pan kipan hong pa bawl in ah hih bangin ah hun lianpi amau tangin ah hong pia in hih bangin ah nuihsuak puk ahi zong nau tin sih ding thute kong soi loh hangin ah hih bang kei tuah seih thute le ka ngaihsut ngiungiau hong lawnkheh kha ka hih manin ka lungdam. Hong ngai mimalte sempuh Topa Pasian in ah i deih pen i hinsawnna, khansauna, mapai daupainate le i ngim i tupnate sempuh, i siangsung zingvaite sempuh ah a nungta i Topa Jesu in ah inn khat khit inn khat khit, kal khat khit kal khat khit ah hong kalsuanpih hen lan i ngim i tupnate sempuh thupha namkim tawh hong phungvuh ta hen ti-in i biak Topa min in ah nang sempuh a no bil pan kipan a lian bil dong Jesu min tawh thupha kong pia hi. Cidamna ngah ta un. Ludamna ngah ta un. Sintimna ngah ta un. Lungtimna ngah ta un. Na siangsung zingvaite uh kik na vaihawmnate uh pitinna daupaina ngah ta un. Khazih sungah lungkim ta un. Lungnopna, sinnopna tawh zingso un lan khuavak zelin sepna bawlnate ah tangzai piting in ah leitung bup in na phung na nam dong un hong kanna le thupha ngah kong biang bangkua neih nang un a sang pen Topa Jesu i thumanphate, Topa in ah amah i vangliatna thumanphate sempuh nguah bangin hong zusak hen lan, huih bangin nungsak hen lan, ciang e, mei bang kuangsak kim kiciat ta hen. Lungdamnate sempuh Topa tung pan hong pai manin ah lungdamnate sempuh ngah khin ta un, ka lungdam hi. Amen. Hun ukpa pia leh tawng hi. Ok. Topa na pasuan cidamna khansauna hong piaksak ta hen. Hong thugente zong manpha mahmah mate. A thei lote na theite ka na dong kik mai bo maw. A tel lote ka cihna hi. Ina, tuna thuzaksakna a om laite mate thuzaksakna hi la tua khit ciangin ah, letsong piakna maw tua lamah pai ni cih mate tua teng hin cei leh. Hello. Happy Father Day. Na gei-ah pa a kici a om a leh Topa in ah cidam khansauna thupha hong pia ta hen na kici vo. Masa in ah thuzaksakna nei masa ning maw, khangno lam panin ah, zing ciangin ah gospel i pai ding pen, zing nitak ciang mate nai 9 in ah biakinn ah hong lap sawm un, a pai ding peuhmah min sayen pia teng peuhmah maw, nai 9 in ah hong lap sawm un cih thuzaksakna hi in cin. Khazih aituam a pia nuam lai i om leh zong kingah lua hi cih, kihong zihziah hi cih. Tua gen sawnsawn nuam lai hi ngei. In ah tua mah in ah mate, pate ni ahih ciangin ah pate thupitna ci leng bel gen ding bel tampi tak om. Ahi zongin ah, pate bel a thupi lua maw, pate, i pate tek pen thupi khin, a thupi lua, a thupi lo om lo mate. Ei a dingin ah suang manpha sang a manpha zaw i pate hi. Ahi zongin ah tuni in ah pa a nei laite in ah mate, na pa na khasiasak kha hiam cih thulu tomno cik gen nuam ing maw. In ah, kei dan a mate, pa a khasiasak kha na om uh hiam mate. Tuni in ah, tuni a kipan mate na pa na khasiasak kha ka leh thum ding hi teh cih hong hawmsawn nuam ing mate. Kei zong a beisa hun Mali kong pai mai in ah mate, ka pa khasiasak kha e. In ah ka pa tawh kitawng in ah, bang kitawng ka hi uh hiam cih leh pen, kei sang khol ta in ah na sem ta, sum thalawh thei ta, sum ka thalawh theih ciangah hi kisa e. Hi kisa in ah, bangci dia, nek le dawn ken zong zong thei ta ka hih ciang maw, hih kisakna ka lungsim ah hong lut in ah, bangci dia, ka pa pen bangmah a sim lo kha e, sim lo in ah kitawng ka hi ve maw, aman bangci hiam cih leh, na lungkim dan in ah hong bawl in, hong ci e. Ciang kei zong kitawng kisel kei ci ni, amah zong tua dan a na khat ken, kei zong pusuak vingveng ka nite kiangah pai in ah, khuamui zawh kik ciang kileh kik ka hi ve. Ka ni in ah bangci hiam cih leh, na pa ahi ve, bangbang ahi zong a, na pa mah ahi ve, manlang tak ciah in, hong ci in ah, ciah kik, khuamui zawh khit ciangin ah kei zong ciah kik. Hun hong paito in ah Malaysia ka tun zawh khit ciangin ah, a beisa hun a mate, ka pa tunga ka kampaute pen kisik mahmah ka hi ve. Kisik mahmah in ah, aw ka pa, bang hanga khasiasak kha ka hi a le mate. Hih ciang donga hong tonpih, hih ciang donga hong khansuah pen ka pa hi lo hiam cih mate, phawk thak kik e, phawk thak kik in ah, bangbang hi leh ka pa tungah thum ning ei, ci in ah ka ngaihsun. Ahi zongah inn ciah ciang thum lel ning e, bangci dia, thum lel ning e ci e. Ahi hangah bang hun ciang ciah ding cih kigen thei lo ahi ciang maw. Hih pen bel mihingte nuntakna i cih pen bel kigen thei lo, den ciangin ah zong i nuntakna bei ziau thei maw. Ahi hangah ken ngaihsun in ah hih pen bel piang kei vak ei ci. Bung le bang le laite kizang nai lo ahi ciangah phone sum 50 man lei in ah hopih ka hi ve. Pa aw, nang tungah kong kampau nate khempeuh hong maisak in ci ka hi ve, ka pa tungah. Tua ni a kipan pen ka pa'n bang ci hiam cih leh, hong maisak khin ta ing. Ken zong phawk nawn keng ci ve. Ahi hang kei sungah pen kisuanna om den e maw. Hong kampaute ka lungsimah suak den ahi ciang, ka lungsimah ka pa tunga ka kampaute pen hong suak zel in ah kei tungah pen nuam thei ngiat lo, koih dan la le khat ka pa tungah pen mawh kisakna khat om den e. Tua tak ciang tua dan a mate ka pa'n bel hong maisak khin ta, ahi hang ken thei lo mate. Ahi hang a tua ka pa tung pan tua kammal ka zak kik tak ciangin ah kisuanna om nawn lo in ah nuam mahmah ta hi. Tua mah bangin ah mate, na pa na khasiasak kha hiam? Tu-in ah na pa a nuntak lai leh mate, na pa tungah thum in ci gen nuam ing. Na pa bangbang ahi zong mate, mite na bel ci mah e, na pa ngak ken. Na pa zia na ngak a leh bangmah tangtun lo ding hi teh, ci. Inn vai lo vai ding ciah inla, inn vai lo vai ding gel in, ci. Ahi hang a lungdam hi. Ka pa ahih ciangin ah bangbang ahi zong ka pa mah hi. A pil a, a siam a, a gina kei zong ka pa mah hi, ci ka hi ve. Tua mah bangin ah mate, na pa tuni-in ah a gina kei phial zong, mite in ah na pa mate, tua cih, tua cih hong cihsak phial zongin ah na pianna na pa hi. Gensia ken mate, a gensia sa, a gensia kha i om zenzen a leh mate, pate a khasiasak kha i om zenzen a leh na pa tungah na thum ding hi teh. In ah Topa in ka thungetna hong dawng in ah, tua i pawlpi bang khem pen ah mate thungetna i gelh zel pen ah mate i Lai Siangtho sim zel in ah tua tungah zong pen bang gelh ka hiam cih leh, a masa pen ah ka pa hong pianthak nang ci ka hi ve. A dang zong gelh tuan lo, ka pa le palian maw. A dang zong ka gelh zong tampi tak om in ah, ka pa le palian pen a masa pen a nihna tua cia gualsuk ka hi ve. Topa in thupha hong pia in ah tun, nunga, tua nunga, bang kum hiam le khat nawn keng in ah Sia Lian Bawi kiang zong gen ing in ah, ka manga pen, ka pa pen a sungah khanin om in ah, mi in hong paipih in ah, ka mai-ah na pa sunga om khanin hawlkhia in hong ci ve. Kei zong deihtaka thu ngetsak in ah hawlkhia ka hi ve. In ah tua nung in ah numang ngekte in ah mate, Sia David kiangah zong laikhak in ah, ka pa dam lo in ah, ka pa in bang ci hiam cih leh, thu ngetsak in, gim lua mahmah ing hong ci hi ve. Thu ngetsak in, gim lua mahmah ing ci. Ciang ka lungsimah ka mang pen phawk kik vat e, oh, ka mang tangtung hi lo maw ci, kei zong pusuak in ah Pudu Plaza mai-ah ka pa hopih dinga phone call in, a hiang lai hoih lo. Lai hoih lo ahih manin kei zong hi maw ci, aw tawh khak. Pudu Plaza mai-ah minute bangzah sung hiam ka aw khum in ah thu ngen ziahziah ka hi ve. Aw tawh khak ka hi ve. Mi hong pai ta le tuate don man lo thu ngen ziahziah in a den ciang aman zong awng khak in a lungdam mahmah hi ve. Inah tua cianginah i thungetnate Topa in hong dawng inah amah zong hong noptuam maw? Hong noptuam inah tun zong hoih lam hong manawh toto. Ka thungetna ka pa pianthak ding pen thungen den kai ve. Nungah i Bible study ah na phawk kha lai uh hia, Zekhe le mate Jesu a kimuhna thu ka genna ah tua pen ka pate khak kai ve, ka nu ka pan na ngai inah bang ci hiam cih leh, tua ka genna sungah Zekhe inah Jesu tawh a kimuh nadingah bang teng nusia hiam maw? Tua mah banga nusiat khat limlim i neih kul hi. Mate, Jesu tawh i kimuh theih nadinga pen nusiat khat limlim i neih kul hi cih teng. Pasian in thupha bangci ding, Topa Kha Siangtho inah mate na na sem inah ka pa lungtang na lawng inah mate zingsang khat ka pa ka nu kiangah tua sungah ka zabungte khong meikhuk sungah na hal sin aw ci. Ka nu zong hoih pah ei ci, meikhuk sungah hal pah ci den nan hin Topa inah na sem in mate innkuan sungah tua mah tuni inah ka gen nop inah bang hiam cih leh, ka gen nop bulpi in bang hiam cih leh, na pa bangbang ahi zong inah gen sek in mate. Bangbang ahi zong inah na pa mah hi. Thu ngetsak zaw in. Topan hun a sak ciang khel lel ding hi. Amen. Hun a sak ciang khel lel ding hi. Tua ahih maninah mite in na pa tua ci tua ci gina kei ing ci phial zong na pa mah hi. Pate tungah kampau khial om leh tuni inah mate zing ciang thai ciang ci lo ding hi hang. Mihingte nuntakna kigen thei lo ahih maninah thum ding hi teh. Amen. Tua ding inah Topa inah pa a nei lai khempeuh thupha hong pia kimciat ta hen. Khangnote inah mate pate hong pahtawina nei nuam ung inah pa a kici khempeuh hehpihna tawh na tutna mun panah hong ding bo le. Inah pa a kici teng khempeuh maw? Ok, tua na din laitak unah mate kammal khat kammal nih mate khangnote thupha na piak nop uh mate, khangnote na kipawlkhawm a kong vaihawm uh ahih maninah khangnote thupha nong piak nop uh kammal khat kammal nih tek na gen vo maw? Khat nih thum kong cih ciang gen ding maw? No i ut dandan Topan nasep na bawlna uh thupha hong pia ta in ci ahi zong mate, no i ut dandan khat nih thum ci-in a kituak takin maw? Khat, nih, thum. A dang tengin amen ci ziahziah vo le. A ngah masa san tu vo le. Topa inah pa a kici khempeuh cidam khansauna thupha hong pia ta hen la, teci pannate zong mate Topa minthanna hi zaw ta hen. Amen. Lungdam ei. Na ding kik vo, papite ang zom suak nung ei. Hello. I lungdam hia papi pawl? Inn tunte phauh ziahziah lo dia mate. I zi i tate tawh lungdam ko ni ei. Topan pawlpi tungtawn pan hong luansak thupha khempeuh amah minthanna hi ta hen. Ina nakpi takin lungdam hiang. Piakkhiatna lamah i pai ma-in ah thuzaksak khat hong gen ning ina, tua hong tung ding papite i program mate i neih ding pen, tu kha 29, 30 zan khat giak ina a pualam mah, retreat pai ding ci i gelna pen zingsang, sun 12 pawla mate. Hih biakinn ah min hong piasa papi 17 lametna sang papite hun hong pia zo lo maw? Hi na kitawm mahmah ei. Hi na ziten update sunsun ciang len ci va hiam mate thei hang in. Hi na kitawm mahmah a yang om sunsun teng mate tua pai ding kigel khin ahih manin ah, tua maban kizom ding ahih manin ah 17 om thei teng mate tua, kong zaksak nop in ah sun 12 in ah hih mun panin ah dingkhia ding ahih manin ah 12 lap in ah sun an ne sa mate nong pai nading uh cih tua hong zasak nuam ing. 29 ni pen ni li ni tawh kituak mate. Aina, ni li ni tawh kituak kha in cin hehpihna tawh, min piasa peuhmah sun 12 lap in ah biakinn ah hong tung leute cih tua kigen nuam hi hang. Ina zan khat giak in ah tuate kilawmtatna nei khawm ding a, 30 ni Friday ni mate, a mun panin ah 11, 12 pawl mah hong kiciah kik ding hi cih tua. A diakin ah inn lamah om mate nute hi zongin ah pawlpi mite in thungetna na phawk un cih tua hong theisak nuam ing ei. Ina hih pen, kigin ding bel bangmah om khol kente nek ding dawn ding ahi zong mate pai nading, giah nading khempeuh pawlpi in tavuan la ding in ah a diakin ah ei lam panin ah, i kithawi nading mate i silh ding i kilaih nading puan cih sim loh, nek le dawn vai omna giah nading pen pawlpi in tavuan la ding hi cih tua kitheisak nuam hang ei. Ina piakkhiatna lamah pai ni ina hong kaikhopsak ding Pa Mung maw? Ya, Pa Mung Langzang hi zongin ah Pa Vanpi, Pa Haupu om le a mai-ah pai hel la maw? Tua sungin ah phatna langsa ding Mangpu zong kiging pah hen aw. Tua khitte a zom dingin ah sumpi dong khitte, nupite zong mate tua, mau la pawl om ahih manin tuate zong a kigin nadingin ah kizasak khol hi pah hang. Pa Haupu hong pai thei lo mate. Aina. Pa Siam Bawi hehpihna tawh mate. Sumpi pa hong pai hen aw. Pa Siam Bawi. Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Pasian kammal sungah i Topa Pasian in eite bang vaikhak hiam cih leh, ka biakinn ah an a om theih nadingin sawma khat a kimin hong paipih un, kei hong ze-et un, vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. I simkhiat Pasian kammal i upna tawh kituak kizui in ah Topan ama i van kongte hong hon henla, ama kiang pan hong pai ding thupha, van thupha, lei thuphate i muhna i sanna hong hisak ngiat ta hen. Tuni in ah, pulpit pak hoih mahmah tawh hong zem mate Pinky Huaite unau, hong nusiasa a pa phawkna le ama i suah ni mate tua lung Topa tungah lungdam kohna ahih manin ah Topan Pa tung panin a ngah ding, a san ding thupha khempeuh a sanna le a suah ni, a suah khate ah Topan a muh ngei loh, a san ngei loh thuphate Topan a piakna hong hisak ngiat ta hen. Ina piakkhiatnate apna nei ni. Vanglian Topa, nangma tungah ka lung uh a dam hi. Na hoihna le na itnate kiam ngei lo, bei ngei lo in ah, nisim ka nuntakna sungah nong ompihna, nong kep nong cinna le ka sep ka bawlnate uh ah thupha hong pia in ah Topa, nong sansak thupha, sum le paite a kipan neih le lamte nangmah nong kepsak hong cingsak in ah, nong ompihnate hangin ah ka lung uh a dam hi. Nong piaksa thupha sung panin ah Topa, ka khenkhiat uh sawma khatte, citpiaknate, khutphamte hi zongin ah Topa Khazih a i tomte mission-te, inn tungah Topa itna banzalte hi zongin ah piakkhiatna kimah thupha ngomsak inla, nangman Topa na tate i sepna bawlna ah Topa lawhcinna, daupaina, nangma ompihna, matut zawhnate, na tate i nuntakna sungah a san ngei nai lo, a muh ngei nai lo thuphate a muhna le uh leh a khasumte khangin ah, a nasepna munah a zate promotion-te khangin ah nangma ompihna a ngahna uh hong hisak ngiat ta in. Topa lungdam ung. Lungsim kha pumpi bek hi lo in ah nong piak thuphate Topa nangma min tawh lawp mahmahna tawh Topa khia ding ka hih manun ah, hihte hangin ah Topa thupha ngomsak inla, ka innkuan sungah ka sep ka bawlna uh ah Topa nangma kiang pan hong pai kha thupha, taksa thupha ka muhna uh, ka sanna uh hong hisak ngiat ta in. Topa lungdam ung. Pulpit pa hing tawh etlawm takin a hong zem Pinky Huaite unau in thupha ngah henla, a sep a bawlna ah Topa nangma ompihna, nangma kepbitna le na piak thuphate a sanna, a zekna hong hisak ngiat ta in. Hong suansak Topa nupite le Topa siamah siang hi zongin ah Topa nangman thupha hong piaksak ta inla, nangman Topa mailamah na tate nuntakna hong zatsak semsem ta in. Na hehpihnate hangin lungdam ko in, ka neihsa ka khiat ding uh sum le paite nangma minthan nading, na gamzai nading hisak in ci-in, Jesu min suangin nangma khut kuak manin sa apin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Mangpu khutbetna tawh muak ni. Tawm khat. Hih kong lasak ding pen maw, Thawnkhamna hi in ah, Zu aw na lau kha hi in ah, hih la pen bang hang hong teel ka hiam cih leh maw, pa hong nusia khinsate mate phawkna le hong dam laite in mate hong na ngaihsak un cih, pate pahtawina le phawkna kawmin hong sa ning ei. Thei bang se lai tu le zua, laizom teng tawh sau mang lim nuai a, lungzuan danate om lo. Tu le zua ak lim nuai a, lai lungmuang in sam bang ka za lai, hun ten sul le lo ding a. Dan a huihpi in hong nawk in, ka na hong in meipi bang hong tuam, sihna nang hong zo ta maw? Nuai lam mai mi suan khawm in, hun lopipi in sihna ham mual a, gibang nong khen maw Pa aw? Lau kha in, mu bang hong leng in, lo bang hong vil zel in Pa. Sim leilun meipi zing nuai a, nuntak zia ding hong hilh in. Ka tung luan khi hong nul in, na von sang a lungmual pen, na len na thangvat pan thupha hong pia lai aw. Zuang hong tho i inn Pa aw, na nua ciang meng hong tang a te, mu bang hong ngai ung e Pa. Nunna rana hong tun ciang, inn vai lo vai gel ding a om ciang, kong muak in cin zo kei ung. Beh le phung nu le nau sung, sep ding a om ciang na vang kisam pha ung e. Zalmang in hong man zel ing, na khut mah le na khe mah te in lungzuan va bang thawng zel e. Na zalna ang lai panin keu a ding thu hong gensak lai aw, cik ciang mel kong mu zen tam. Laukha in mu bang hong leng in, lo bang hong bil zel in Pa. Sim leilung meipi zing nuai-ah nuntak zia ding hong hilh in. Ka tung luan khi hong nul in, na von zang a lungmuangte, na len na thangvan pan thupha hong pia lai aw. Zuang hong tho dih in Pa aw, na nua ciang a tai ngong tang a te, mu bang hong ngai ung e Pa. Lungdam mahmah ei le. Ko zong maw, pate pahtawina hong it zaw pa cih tawh, pate pahtawina nei nuam ngei maw? sumpi hong piakhia, ahi zong hong donsakte, ahi zongin ah la hong saksak Mangpute, WM te mate, kibangin ah a piakhia mimal kim Topa in ah thupha hong pia kim ta hen. In ah tuna i ngaklah mahmah hi Siapa Sam Nawn Ta ahih manin ah Siapa le Kha Siangtho i muakna in ah i vekpi in ah dingin ah khut beng ziahziah ding mate. Amen. Khut beng ziahziah nei le. Kha Siangtho muak ziahziah ni ei guai. Na khutte beng ziahziah la Kha Siangtho muak un. Na muak ziahziah Kha Siangtho in tuni in ah hong ompih ta hen. Hong ompihna hong kilangsak ta hen. Khatvei shalom kici khawm ni ei, shalom. A ngaih mahmah in khatvei lai, shalom. A ngaih zaw lai in, shalom. High five kipia in Happy Father's Day ci-in nui hiuhiau ni ei guai. Lai sung pan a hong en teng kikhawmte i vekpi tungah i Topa daihna nopna hong tung ta hen aw. Ka lai sai, ka lai sai, tu kik ni ei leh nakpi tak lungdam. Shalom a zet phiu sai hi lo in ah. Shalom a nopna Topa in hong tungsak ngiat ta hen. Pa om nawn lote zong i Topa in ama kiang pan a hong pai i Pa taktak i nopna hong tung ngiat ta hen. Pa nei laite zong Topa in tuni in ah innkuan bangkuan sung i Pa tawh i kizopna Topa in hong damsak ngiat ta hen. Pa khempeuhte zong Topa in khansau cidamna ludamna thupha hong piaksak ta hen. Khut beng ziahziah ni, pawlpi sung pa khempeuh pahtawi ziahziah ni ei guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nakpi tak lungdam. Pawlpi apna nei masa ni ei. Ei pen a nasia ngiatte i tak cianga, ina thupi ngiat hi pate ni tunin i sep khempeuh. Nakpi tak lungdam, a diakin pate angtang ung ei guai, Sunday school lam pan ahi zongin ah khangnote, upate, nupite, phatna late, Mangpu ahi zongin ah tuni i vekpi in ah i kipahtawinate thupi sa ing, i Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Pawlpi apna nei ni in ah hehpih takin ah pulpit tungah hong kahsak un. Hau Khup. Khut beng ziahziah ni ei guai, Tuimang pan. Cin Biak Khai, Biak Khai. Biak Khai zong Tuimang pan maw, Pa Thang Biak Lian, Biak Lian, Vangteh. Kam Ngaih Tung, Tungpi, Vangteh pan. Cin Khan Siam, Cin Siam, Vangteh. Khut na beng ziahziah vua guai, om lai ei. Thang Tung Mung, Mung Bawi, Mualbem. Kam Sian Sang, Sangpi, Mualbem. Pum Suan Piang, Piang Bawi, Mualbem. Ka lai sai, Mualbem le Tuimang panin ah Topa it mahmah, Topan khualiangin a zat ding tangval hon khat tuni in ah mu ngiat hang ei guai, khut beng na pi ziahziah lai ni ei. Ka lai sai, i tanote, i sanggamte, tuni pate ni in ah pulpit tungah khukdin kha ding uh ahih manin ah angtang ngiat hi hang, halleluiah. Topa Pasian in ah Kawlgam a om nu le pate angtanna kipahna tapa hoihte hong suaksak ta hen. Khazih a ding, i minam a dingin ah i angtanpih mahmah khangnote hong suaksak ngiat ta hen. Om lai maw? Aw, a nuai lamah maw, Biak Lian a pen maw? Ok. Biak Lian i sanggam, sorry, a zi maw? Nu Dim Lawh Lun, Lawh Lun, hehpih takin ah na om a leh, a mai-ah pai uh leh. Aw. Dena, Pa Thang Pun nungak a sak pen ahi ve maw? Nu Lun, Topa in hong no suaksak ngiat ahih manin ah nakpi tak lungdam hang. Ina, min no gen pak ning mate, tua sungin ah siate upate hong kithawi unla, na min no ciat uh mate hong kipia phei unla, pawlpi mite in kong sap nading uh maw? Tungpi. Minpi le Minneu, Hau Khup hi suak pah ei. Biak Khai. Biak Khai. Biak Len. Mung Bawi. Piang Bawk. Sangpi. Lawh Lun. Lawh Lun maw? Ka vei khut beng na pia lai ni ei guai, sanggamte Lawh Lun, Nu Lun. A tawpna pen siate upate hong pai unla maw taw. Den tak ciangin ah siate tawh inn tungah, zum khan hun na la un la maw, tua hih lai munah pawlpi vai tam gen man lo ding maninah thupha piakna kong nei ding uh a, Topan Malaysia leitang cidamtak hong siksak maw, tua hinah Malaysia leitang tungah Topan dena Pasian thupha hong piak mah banginah sihna manna kimatkiannate tawh kipelh ngiat nadinginah pawlmite zong i khutte zal pen thu ngetsak ni, hehpih takinah hong khuk ding un la ko thupha hong pia ning maw. I vekpi inah i khutte zal pen i lawmte thupha pia ziahziah ni guai. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung. Tuni-a Topa pawlpi ah nong puak ahi Topa na tate hangin na tuah lungdamna hong ko ung. Pa Pasian, Malaysia leitang hong sik nading unah lamkal ah Thailand hong tawn zong om dinga, Kawlgam sung mahmah zong thauvui thautangte lak le sihtheihna guamthuk tampi takte lakah Topa Pasian kisukkhelhna, kisukkhelhnate tampi tak zong om kha mah ding. Lauhuai dipkuat patauhna tampite lakah Topa tuni inah Malaysia leitang hong siksak inah bek tham lo inah na pulpit siangtho tungah hong luahsak in. Tuni in ZCA pawlpi tawh khut kilenin nangma nasepna sungah mapang khawm, nang hong bia khawm, nang hong phat khawm dinginah nong puak na ta mimal khat kimte hanginah na tungah lungdamna hong ko ung. Pa Pasian, hih leitang hong sik mah bang unah mimal khat kim nangman cidamna, ludamna, mat theih gen theihna, sihna, natnate lak hong kepbitsak inla, Topa Pasian, nu le pate kipahna lungdamna, pawlpite kipahna lungdamna, khua le tui u le naute kipahna lungdamna tanote, mimal khat kim hong suaksak ta in. Piangthak nai lo, gupngah kitel nai lo, sih khamuanna nei nai lo a om uh leh zong Topa hih biakinn, hih pawlpi panin ah Topa na hehpihna thu sangin ah, na itna thu sangin gupngah kitel in ah, pawlpi ZCA pawlpi min list bek ahi lo, vantung Tono laibupi sung dongah a min uh a kigelhna mun hong suaksak ta in. Kha baptaina ngah in Topa a talente uh na piaksa cidamna, ludamna, a khangno hun hoihte uh Topa nangma min a ding a zang ziahziah, na kipahna, nangma lungkimna na tanote hong suaksak ta in. Masuan maban ciat a zu en kat vaite ahi taleh, Topa sepna bawl nadingte ah Topa na maipha hong piaksak inla, a vaikuanna, a vaiciahna, sungtumna, pusuahna Topa hong kepbitsak a, na thupha tawh nong tuamsak ding na hehpihna hong ngen ung. Tuni a nong puakna ta mimal khat kimte hangin lungdam ko in, Jesu min tawh amaute thupha pia in ah lungdam takin ka sang uh hi, a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam mahmah ei. Topa'n thupha hong pia hen uh leh, dentak ciangin ah zumkhan ah maw, siate tawh kimu in ah, upate in ah na an nek ding uh maw, tawh hong vaihawmsak ding hi cih tua kipulak nuam hang ei leh. Siate upate tawh nakpi tak lungdam hang ei. Khatvei khut beng ziahziah lai ni ei guai. Sanggamte Topa'n hong puak hi ei. Malaysia tun ding cih pen baih het lo. Lamkal hamsa mahmah. Pawlkhatte kem a tungsuak, thong a tungsuak om in ah maw, tawh. In ah tuate lakah a diakin ah, tua tangval teng bang bel hong tung thak vive hi leh kilawm ahi te maw. In ah tu zawh kal thum khawng tak ciangin ah Sia Lian Bawi te khawng sang hong ngo heuhau zaw ding uh ahi ve. In ah tangval, Topa'n a zat mahmah ding. Topa'n ta muanhuai tampi tak hong puak ahih manin ah, pawlpi mite in ah zong i seppih ding tavuan lianpi neih mah bangin ah, vaipuak lianpi neih mah bangin ah, a tonkhawm siam dingin ah Topa'n a omsa pawlpi mite thupha hong pia ta hen. A lungdam hang ei. Tuni Happy Father's Day khatvei kici lai ve ni e guai. Na kiangah papi khat peuh na kawk se inla, Happy Father's Day ci inla, na mit tawh na piah sin aw le. Happy Father's Day na ci ziahziah vo, na nung na mai-ate papite na kawk inla maw, tawh. Ka lai sai. Tuni biakinn ah cidam takin ah 2023 kum Pate Ni nuam takin ah hong dawnsak i Topa'n minthanna ngah ta hen. I hunte hong paito in ah, den in ah pasuan ahi zongin ah, khawmliante ahi zongin ah, i gen thute, naupangte drama-te a kipanin ah, tampi tak Topa Kha Siangtho in ah mimal khat kim hong hopih kim khin dingin ah zong kilamen hi hang. Thupha zong sang kim khin hi hang. Halleluiah. Pate Ni phatna late tungtawn zong in ah, Mangpu'n langsak tak ciangin ah ka lungnuam lo dektak vat in ah, oi, a hang in ah, khat veivei la khawng a lehlam in ah za kha lehang mate, i lunglen lam ahih kei leh giautau lam, lamet bei lam in ah i lakkhak ding tuni in ah patau ing. Ahi zongin ah pate hong pia pa pen, a sisa pate ta leh a dam lai pate ta leh hong pia pa pen vantungah i Pa hi. Halleluiah. Butchok Aung San i phawk tak ciangin ah dahna tawh a phawk kuamah om lo hi hang. i gam le i lei a dingin Kawlgam a ding manpha mahmah ei ci-in ah phawk tek mah hi hang a. Tunin pate ni i bawlsial in ah i pa hangin a angtang ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Kei zong ka pa'n hong nusia in ah, ahi zongin ah pate ni sial in ah ka pa hangin ka angtan nading zong den hi. Halleluiah. Nang zong tunin na pa hangin ah hih cia pha thei cin a, gam nihna tung thei cin a, nasep hoih nei thei cin a, zi nei thei, ta nei thei ding ahi zong hih tan ciang tung thei na hih manin ah na pa hangin ah a angtang siam dingin ah Topa'n pate ni in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Mangpu in ah, Mangpu mah gen zel na ngai ngapite maw. Hi in ah amah zong a pa hong nusia sawt lo. Facebook sungah zing ciang kikhop ding pen ngap kei ta ka ngei ci-in ah kei zong ka lungnuam maw ci-a nuai comment na pia pah. Pate ni in ah vantunga i pa, pa hong pia pa a phat ding a bia dingin kithawi lecin thadah nading bangmah om kei ka cih leh hi mah ei sia hong ci lian in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In ah i pa vantungah om i pa Pasian i biakkhop nak leh leitunga pa a nei lai, a nei nawn lote Topa'n hong lungdamsak khawm veve ding hi. Tua pen i Topa sungah om ngiat hi. Halleluiah. Tua ahih man tuni in ah i thulu dingin ah pa nei lote pa ci-in ah vawh nuam hi hang. Bangci guai? Pa nei lote pa. Lai Siangtho mun khat simkhawm ni. Late 68 tang 5-na. Late 68 tang 5-na. Tuni thulu ding pen pa nei lote pa hi ngiat hi. Late 68 tang 5-na i muh kim a leh ngaih takin ah, kituak takin ah simkhawm in ah Pasian kammal ei a ding ngiatin la in ah tuni in ah khatvei i awte suahkhia ni. Khat, nih, thum. Pa nei lote pa le meigong numeite a hupa pen a siangtho mahmah ama omna ah a om Pasian ahi hi. Pa nei lote pa. Halleluiah. I Pasian kammal in ah pa nei lote pa le numei, meigong numeite a hupa pen a siangtho mahmah ama omna a om Pasian. Nang le kei in ah i biak tu zingsang in ah seidei in lamin i aw khempeuh khahkhia in i thaneih zah in i biak Pasian pen pa nei lote pa hi ngiat hi. Halleluiah. In ah pate ni ahih mah bangin ah tuni themcik khat i zakzaksa zong hi kha ding, i theihsa zong hi kha mah taleh, tomcik beek pate ni hong piankhiat dan mate themcik khat gen nuam ahih manin ah tua hehpih takin na ngaihsak un. Tua i gen khit tak ciangin ah i tuni hun zat dan ding mate i zawh tantan hi in ci-in ah, ahi zongin ah tua i gen khit tak ciang a tangthu themkhat gen ding hang a, tua khit tak ciangin ah a zaw deuh in ah pa nei nawn lote a dingin ah hun tomno, hanthotna tomno nei ding hang a, a nihna ah pa a nei laite a ding hun tomno la ding hang a, a thumna le a tawpna ah pa khempeuh a ding ci-in ah kei a kipanin ah i vekpi in ah kihanthotna hun zang ding ahih manin ah, khai leh pate ni i cih pen gam 100 le gam 11 in ah a kibangin ah zang hi ci. Tuni in pate ni zat hangin ah mun pawlkhat ah a zang lo zong om in ah, pawlkhatte in ah amau gam i pa, gentehna in ah Bogyoke Aung San i suah ni ci ahi zongin ah, Gandhi suah ni ahi zongin ah, amau biakna makaite i suah ni pen amau gam a dingin ah pate ni ci bangin ah a zang na om tuak in ah, ahi zong tuni a ei in pate ni i zat pen gam 100 le gam 11 ah kizang in ah, koi lai pan hong kipankhia hiam cih leh USA gam Washington State mate in ah pan a hong kipankhia hi ci. Washington State cih pen i vekpi a theih dingin ah, Portland mate USA gam in nitumna a mong penpen a Alaska State lamah om to vingveng pen mate. Tua lam hi in ah leitunga mi minthangte lakah Bill Gates i hometown, Bill Gates i khua pen Seattle i cih pen hi in ah, hih Washington State sungah om hi cih tua pate ni pen tua teng pana, state pana hong kipan cih tua gen nuam hang. Kua tungtawn hong kipan hiam cih leh Jackson Smith a kici khat, Civil War lai mate tualgal a pian laitak, USA gam ah 1882 kim in ah om om in ah, aman zi nei in ah, ta bangzah nei hiam cih leh tapa nga le tanu khat nei hi. A tanu pen a upa pen hi in ah, a tapate pen a nuai lamah a naute kizom suk in ah, 1882 in ah a a tanu Sonora Louise Mad-Dog i cih pen hong piang in ah, pate ni founder ci ding hiam, pate ni hong pian nadinga hih nu pen numeino khat ahih hangin ah ama tungtawn in ah pate ni hong piangkhia. Hih nu tungtawn in ah amah zong a pa i nusiat khit tak ciangin ah pate a thupitna tel ahih manin ah pate ni bawl ding hong phuankhia hi a, tuni in na pa om nawn kei leh zong pate ni hong piankhiat nading i sanggamnu Dot mate, Sonora Louise Mad-Dog mah bangin ah ei zong i pa thupitna celebration mate a phawk kik, angtangtang a zang kik hih lam i phawk ding zong gen nuam ing. Hih nu pen 1882 kum in ah Jackson Smart sung pan ah suak in ah, kum 16 a phak 1898 in ah a nu in ah tapa nga a neih lakah a nautum penpen a neih laitakin ah nau suak in ah, ahi zongin ah a nu dam zo lo in ah si hi tuak hi. Tua ahih manin ah a pa pen citak mahmah ahih manin ah zi dang zong nei kik nawn lo in ah a ta teng kemto in ah tua bangin ah hong khuasa uh a, ahi zongin ah USA gamah tualgal hong tun tak ciangin ah a pa in ah hih pate ni hong piankhiat nading a hong kipan Smart Dot nusia in ah a sanggamte nga kemsak in ah galdo dingin ah kuan maw taw. Hi in ah, tua khit tak ciangin ah a pa a nuntakna hong bei ci pak ni ei. Hi in ah tua teng tawh hih nu in ah 1909 kum in ah nute ni pen official in ah a kibawl nai lo hangin ah nute pahtawina pen USA state pawlkhat ah kibawlbawl khin ahih manin amau omna Washington maw taw. Hi in ah a khua uh pen Spokane ci in ah, Spokane, Washington ah eite dan in ah local pawlpi khat ah kikhawm nute ni, Nipi ni khat. Tua tungtawn ah sermon, pastor te in ah sermon pia in ah tua ngaihna tungtawn in ah a tutna pan bang khensat hiam cih leh, ka lai nute zong thupi mahmah. A diakin ah kei a dingin ka pa pen gentheih haksatna tampi hong thuakpih. Pate pahtawina ni khat zong om le hoih lo ding hiam ci in ah khensat in ah tua tungtawn in ah pawlpi office ah pai in siate kiang gen in pate pahtawi ni zong om le hoih lo ding hiam ci in ah a ni a om theih nading ngen in ah, tua hi leh nang bang ni hoihsa ni hiam ci in ah a dot uh tak ciangin ah ama pa i pian kha hi, June kha sung hi leh hoih lo ding hiam ci in ah tua tungtawn in ah Washington State ah, Washington State ah pate ni zat hong kipan in ah 1914 kum May kha, sorry, 1910 kum June kha 19 ni, June kha i a kal thumna sial in ah pate ni bawl dingin ah Washington State te in ah hong kipankhia uh hi. USA gam i theih mah bangin state 50 bang om hi in ah state khat in hong bawl in ah tua khit tak ciangin ah President Richard Nixon a kici hong khan tak ciangin ah hih nu in ah a genkhiat a kipan in ah kum tampi tak kihalto in ah 1972 kum pek pat ciangin ah pate ni pen bawlhuai hi ci in ah USA gam bup ah amaute law sung, a upadi sung uah President Richard Nixon in ah hel in ah sai hong thu in ah pate ni, tuni dong in ah ei a diak in ah Kawlgam bang ah hi leh USA te i missionary te mate, ABM nidang a Tuiphum lui mahmah matawi cihte American Baptist Mission kici ahih manin ah amau i pate ni bawl ni pen ei a zong hong suak toto in ah tuni dong in ah i tuntunna mun ah pate ni hong kipatkhiatna mun le, en zong Western te i missionary lungdamna thu hong puakte hong zatpih ni mataw a zangzang hi hang cih tua a kipulak nuam hi hang. In ah a tangthu tomkim, tua bang hi in ah USA gam 2023 pate ni pen kithupi ngaihsut in ah tukum bang pen kumpite in ah state pan a tuat uh tak ciangin ah pate ni a letsong kipia bekbek ding, sum bangzah bei ding a tuat zen uh hiam cih leh USA dollar billion 23 bei ding hi ci zen uh ahi ve. Pate tungah letsong piak maw, US state 50 bangah, ei, ni card khawng tua ahi zong, greeting card khawng ahi zongin ah gift tuamtuam kipiakhia ding a man a kituat tak ciangin ah billion 23 bang bei ding ci hi zen hi. A hangin ah pate pen thupi mahmah ci-in a lahna hi mawk hi. In ah tuni in ah pate ni hong kipat zia mataw a tomno in ah tua hong gen nuam hi pak ing in ah. Khai leh dena i gen mah bangin ah pate ni ah thu thum gen nuam hang a, tuate lakah nambat khatna ah pa nei nawn lote pa ci-in ah thulu i guat mah bangin a diakin ah tuni in ah pate ni leitung bup ah gam 111 a kibawl lakah pa nei lai le pa nei nawn lo biakinnte ah kisim ding hi leh kua tam zaw mawk tam? Kei bang lamen mahmah ing. Tuni a i pahtawi zihziah pa teng hong ding vo i ci a hong ding teng pen pa nei lai tawm mahmah kha ding hi. Tua ahih manin ah tuni a pate mahmah zong hih a masa i gen nop pa nei nawn lote lakah a pa hi kha ding ahih manin Late nambat 2, Late nambat 2 tang 7 le tang 8na ah, nang pen ka tapa na hi a, tuni-in na pa ka suak hi. Keima tungah hong ngen in, nangma luah dingin minamte ka bawl ding a, leimong dongin na neihsa ka hisak ding hi. Tuni-in na pa ka suak ding hi. Late nambat 27 tang 10na, tuni-in a pa nei nawn lo kei a kipanin ah i vekpi in ah i biakpiaknate a kizom toto danin ah tuatto in ah i lungsim Topa lamah a ngai lehang, pa nei nawn lote nambat khatna i Topa in hong kem ding hi. Halleluiah. Late 27 tang 10na, bang hang hiam cih leh ka nu le ka pa in hong nusia ding hi. Ka nu le ka pa in hong nusiat hangin Topa in kei hong kem ding hi, ci Late latpa in ah. A taktakah ei pen i Lai Siangtho sungah Jesu hong pai ma-in pa a nei nawn lo, pa a nei lo te bangin ah hong at hi. Roma lian 8 neu 15, 16na sungah note tungah Pasian a hong piak a Kha Siangtho in, sorry, Efesa lian 2 neu 12na, tua hun lai-in Khrist tawh na kikhen uh a, Pasian teel Israel minamte hi loin a pualam mite na hi uh hi. Pasian in ama mite tungah piak dingin a ciam thute zong a ngah dingte na hi kei uh a, Pasian a nei lo, a lamet ding bangmah a nei lo leitungah a om na hi uh hi, hong ci hi. Jesu hong pai ma-in ah Pasian tawh kisai kha lo, vantunga i Pa in hong itna cih Late tawh ei kisai kha lo hang a, ahi zongin ah Jesu hong pai a kipanin ah i leitung pa in hong nusiat hangin, i leitung nu in hong nusiat hangin ah vantungah pa khat a neite hi hang. Halleluiah. Khatvei tuni tua i Pa pahtawi in ah khut beng ziahziah in i Pa pahtawi khawm ni. Tuni-in leitung na nu in hong nusia thei ding a, na pa in hong nusia thei ding a, ahi zongin Late latpa in ah ka Pasian in kei hong kem ding ci ngiat hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Hong kem ding Pasian a nei hi hang. Nambat nihna ah tagah bangin hong nusia lo ding hong ci Lai Siangtho in. Johan a lian 14 neu 18na, note a cimawh dingin, note tagah bangin kong nusia kei ding hi. Note kiangah ka hong pai kik ding hi, hong ci hi. Halleluiah. I Topa in tagah bangah hong nusia kei ning. Note kiangah hong pai kik ning ci. Tua khit tak ciangin ah pa nei lote Topa in ah hong huh ding hi. Halleluiah. Isaiah lian 9 neu, sorry, Late nambat 146 tang 9na ah, Topa in pemtate kem a, meigong numeite le pa nei lote a huh hi. Ahi hangin amah in migilote vaihawmna a suksiatsak hi. I Topa Pasian a pa nei lote a huh Pasian a neite hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah pa i neih nawn loh, leitungah muan ding i neih nawn loh laitakin ah i muan theih ding, hong kem ding, hong angvan ding, hong nusia ngei lo, hong huh den Pasian vantungah Pa a nei hi hang ci-in ah tuni in ah tha kipia nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah Isaiah lian 9 neu 6na, lungdam bawlsial in ah i sim den Lai Siangtho hi in ah, lamdang thulak vanglian Pasian, tawntung Pa ci-in ah, Pa pen a golin ki-at ngiat hi. Everlasting Father hi ngiat hi. Tuni in ah leitung pa i neih ma thamtham in ah, vantungah i Pa in ah leitungah i pian ma pekin ah Pa khat a nei khin hi hang. Halleluiah. In ah Jesu hong pai tak ciangin ah i neih lam hong lakhia, a taktak in ah lei pian ma pekin ah Pa a neite hi hang. I Topa in thupha hong pia ta hen. I Pa taktak ahi, Everlasting Father kici, I pian ma-a i pa hi a, i nuntak sunga i pa zong ding hi a, i sih khit tak ciang i pa ding hi a, tawntung a ding i pa ding ahih manin ah tawntung pa kici Lai Siangtho sungah. Isaiah lian 9 neu 6na sungah bang hang hiam cih leh eite a ding naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, ama min pen lamdang thulak, vanglian Pasian, tawntung pa. Halleluiah. Zo Lai Siangtho na en lecin pi pen a gol a kiat ngiat ding hi. Everlasting Father. Lettama pa cih dan hi lo in ah, bawlung siampa cih dan hi lo in, siahdongpa cih dan hi lo in ah, tawntunga pa hi ngiat hi. Halleluiah. Pa i cihna kammal sungah pen thuthuk tampi tak kisel in ah, pa i cih pen piankhiatna, nate hong kipatna, thuhoih lahoih hong kipatkhiatna ahi zongin ah, pa sungah pen na tampi tak a piang ahih manin ah, tuni in ah Everlasting Father, kei lungdam bawl i bawl sial in ah tha hong pia mahmah kammal khat hi. Hong suak pen naungek ci napi in, ama min pen lamdang thulak, vanglian Pasian, tawntung pa. Halleluiah. Tuni in tua tawntung pa pen USA te bek hi lo in, Mangkangte a bek hi lo in ah, ZCA pawlpi biakinn sungah tu dimdem, leitung pa nei laite zong, a nei nawn lote zong i vekpi a dinga i tawntung pa ahi hi. Halleluiah. Kha vei tua tawntung pa khut beng ziahziah ni ei guai, khut beng ziahziah in pahtawi khawm ni. Tawntung pa in ah na nuntakna hong kipulak ngiat ta hen. A pa nang a dingin, mimal a dingin na pa munah tuni in ah hong kipulak ta hen cih pen i thungetna hi. Zingsanga thungente lakah Topa'n khitui tampi tak hong pia in ah, a diakin ah kei bang tawh na lunghimawh zel ka hiam cih leh, pate ni-a pa hong nusiasa, Pasian thu tawh a kizozo nai khol lo pawlkhat, tuate a dingin ah thu ka na ngen zel a, ahi zong tuni in ah Topa'n a lamdangin ah hong lawng ding hi. Halleluiah. Tuni in ah na pate ni, tu kum a kipan pate ni na zat dan Topa'n hong kilamdangsak ta hen. Everlasting Father cih i kam mahmah tawh pulakin tawntung a ding ka pa taktak hi ci ci-in ah i pulakna in ah, pate ni na zat dan, dena Mangpu lasak bang pen kei bang ka uk mahmah, lot ngah kei si cia mang a ci dek phial ka hi ve. A hang in ah ka lawmpa pen a pa nusia baih ahih manin, zu ka dawn sial un ah inn ka tangah hih la sa ni hong ci zel in ah, zanak liang mah in pate ngaihna la sa in, ei la pen nute ngaihna la tam mahmah mate, a hiang pate ngaihna la pen tam lolo ahi ve. Tam lolo in a sak ding pen tam khol lo. In ah siapa Sia Kam Sen le Sia Thawn Kham in ah la minthang mahmah hong nei in ah maw taw, hi in ah sa thei zel in ah. Ahi zongin ah ka pianthak khit tak ciangin ah bang dan in ah Topa'n hong phawksak hiam cih leh, lunglen khuangaih nading lam late pen kei zong maitong ah khatvei va pai in ah tua la pen keyboard tum, piano tum theih dinga maitong laibu sai sungah om ahi ve. A ut peuhpeuh in, kai le a ut peuhpeuh un pai na tum ziau ve. Laibu sai sunga a nop cisak dinga a tum uh maw. Siam het lo ci leng kei zong kia piano ahi hanga, kai det leh ka mit hong la lo kei tak cianga, mi thum khawng a tum khit tak cia va pai khiankhian in ah va pai, va tu in ah, piano ka tum le ka tum ding dang mahmah thei lo. Kei zong tua la pen ka tum sina leh a piano in ah damdam in ah ka feeling, emotion teng hong lala in ah, hong lala in ah ka khitui in tak dadat mawk ahi ve. Bang phawk ka hiam cih leh ka pa ngai hi mawk ahi ve. Ka pa phawk tum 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 in ah khitui in tak dadat kei tak cianga a tawpna, ei, hih pen ka omna mun man kei, ka omna mun hi kei zaw in ah, a la laih leng hoih in ceih ci in ah, it is well, it is well with my soul cih phatna la tawh ka laih lian a leh Topa'n khitui a luan dan hong kilamdangsak ta hi. Halleluiah. Khat veivei i feeling in hong khem thei in ah, i khasiat man khawngah i khitui luangte ei a ding thupha kai lo hi. Tuni in Topa'n hong telsiamsak ta hen. Johan masa sungah Pasian tapa a nei mite in leitung zo ding ci ahih manin, ute naute, leitung ahih sung teng i tuah pelmawh ding thu pawlkhat om in, Leitungah a kip bangmah om lo ahih man tua i muh theih khempeuh kip lo ahih manin tua nong muh pen Sia Lian Bawi zong kip lo hi. I muh theih khempeuh pen kip lo, sawt kimang lo. I muh theih loh i kha bek mah tawntung a dingah kimang hi mawk ahih manin i kha mah vak phot leng i taksa pen hong lungtai inah hong lungkim thei hi. Halleluiah. Tua ahih maninah nute ni pate ni khong i zat tak cianginah bang hong thang pia nuam ka hiam cih leh pa nei nawn lo, nu nei nawn lote adin na kha a vak siam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Na kha hong tai nak a leh na kha inah na taksa hong control dinga, na feeling, na emotion te hong control dinga, tua inah angtang tak le lungdam takinah hong zangsak thei ding hi. Ahi zonginah a lunglen khuangaihna khitui luang pen mawhna hi zenzen lo hi. Ahi zongin sawt lo kha le kidiah kha leng tua inah i nuntakna pen i sep ding khat ahi zong i bawl ding khat hong zekaisak inah i gen ding thu khat, i lungdam nading khat ah hong lungdamsak lo kha thei ahih maninah tuni inah pa nei nawn lote adinginah tua Pasian kammal tungtawnin zong a kipulak nuam hi hang. Topa'n mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Everlasting Father, tawntung Pasian nang ompih den ahihna Topa'n a thakinah hong phawksak ngiat ta hen. Inah hih pen Topa thupha tawh kei zong ka zawh kei mawk leh mite tha pia ding hi mawk ka hih teh ci-inah nakpi takinah kei lam paninah zong Topa maipha na zongin a diakinah zani bangin hih inn nunga ZAC mate, ZAC a Facebook lawmte khat inn lamah a pan nusia ci-a kitutpih mawk ahi ve. Oi, pate ni nai mahmah ta a ci-inah nunginah pasuanta inah hong nusia. Den mah inah kei worship ah hong kumsuk lian ning ci-inah ka kithawi laitakin media siam lian inah media group ah hih pen a takpi mah hi ding hiam? Pa Mawi lawmnu mate, Nu Niangpi pen a pan nusia ci mawk hi lo hiam? Ci-inah screenshot hong khak tak cianginah lungnuam lua ahih maninah ka neih leh na hi takpi mawk ahih manin kei zong thu ngetsak inah bang ci dan hiam, pate ni zenzen inah hih bang Topa'n khitui tawh thu ngensak inah a tawpna bang cih leng hoih mawk ding hiam ci-inah video call ka na mek a, Nu Niang zong nuam buang dah buang inah a cih nading thei lo inah hong nui himhem inah a khitui tak datdat in, "Aw siapa, nang lah na hi a," hong ci inah, "Na pa a takpi hiam, bang ci dan hiam?" ci-inah na kiho ung. Kei ka nasepna om lai, ka boss pa kiang zong gen nai lo. Pa Mawi lah nasem kuan khin. Ka nasepna om lai ngei sia. Ci-inah tua hi leh hun tawmcik i la thei dia, thu i ngen diam, na boss ten hong phal diam ci-inah nget theih man ci ei hong cih tak cianginah a video hong sak inah thungetna neihsak inah ka boss pan zong thei nai lo ahih manin bang cih ding hong cih tak cianginah nai khat le langkhua khawl ding ka hih maninah gen vet dah ning hong ci-inah tu laitak pen i pawlpi mite ei hi tai munah pate ni kipak takin i zat laitakinah tunin pate hong nusiasate hanginah lungneu kha, khitui luang kha i om leh i sanggamnu ngaihsun in. Amah tuni hih lai mun hong tung thei lo a, tuni inah nasepna mun a om lai inah a pan nusia mawk hi. Ahi zongin a Topa na hehnem ding hi. Topa Kha Siangtho muang mahmah hi hang. Na lungneu ken Niangpi aw. Topa Kha Siangtho hong ompih ding hi. Thungetna hong neihsak hing. Khitui luangin Topa maipha na zong hi ung. Ci-inah tua teng tawh kei inn nuai hong tuaksuk hing. Tunin pa nei lote pa inah a tanu hong hehnepsak ta hen. Pa nei lote pa inah a pa munah Topan tuni inah mun hong laksak ngiat ta hen. Mihingte kihehnepna, mihingte hihna hi leh tomno sung bek kimang ding a, ahi zonginah Everlasting Father a cipa inah mitphe loin, lusia loin, note kong cing kong kem hi hong cipa inah a tanu Pa Mawite innkuan bangkua sungah zong a thak inah a ompihna na ngahsak ta hen. A nihna ah pa nei laite a dingin tomno gen nuam hi hang. Pa nei laite a dinginah i Lai Siangtho sungah thukham nam 10 om inah, nam 10te lakah khat bekbek kamciam tawh a kizom pah om inah, tua pen bang hiam cihleh Paikhiatna lian 20 a neu 12na sungah, Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin Na nu le na pa uh zahtak un. Thukham dangte pen un, mi that kei un, mi na guksak kei un, Sabbath na tang un ahi zong mate, Nipi ni siangthosak un, un vive hi inah kamciam tawh kithuah lo napi in. Hih nu le pa zahtak ding pen kamciam tawh kithuah inah, Topa na Pasian note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh zahtak un ci ngiat. Nu le pa dam lai, a diakin pa a dam lai khempeuh nu le pate a zahtak siam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Dena i genten nu nei nawn lo, pa nei nawn lo ten i zahtak nuam mahmah zonginah a guhsia khat zong kimu nawn lo a, a diakin gam nihna omte, tuni nang hun nei lai na hih maninah Topa Kha Siangtho inah na pa thupha tawh a kiluai ngiat lo dinginah a zawi Topa in hong tawnsak ngiat ta hen. Zusaten zawi nen, sakuhten zawi nen, vagikten zawi nei a, amau zawi ciat ah pai hi. Topa Pasian thupha nam tuamtuam hong pia mah hi, ahi zonginah i nu i pa, a diak i pa tung pana hong luang thupha pen mundang pana hong luang thei lo hi. Minam dangte thau lihliah, san lihliah, cidam mel mahmah, mel hoih mahmahte pa, tua pate tung pan ei thupha ding om tuan lo a, a teek khimkhian, nang a ding le kei a ding na sem inah, guhtui kang liangin na sem inah, a biangte uh om nawn lo inah, a vunte uh ton inah, a thaguite uh kidawkin, mi muhna etlawm het lo, ei muhna nangawn ah zong etlawm het kei phial ta leh, tua banga a teek khimkhian i nu i pate tungah Topan i thupha ding koihsak ahih manin, tunin Pasian kammal sungah na khansau in nuam na sak nop leh na nu na pa zahtak in hong ci ahih maninah, a dam lai nu le pa a neite inah a zahtak siam dinginah Topan mal khat kim thupha hong pia ta hen. Efesa lian 6 a neu 1 pan 3na zong pa thuman ding. Tate aw, na nu na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a ci. I man kei a le Khristian ngeina hi lo cihna ahi ve. Tuni biakinn a kikhawm khempeuh pen Khristian piangthak vive dingin a kilamen hi hang. Na pa thu na mang hiam, na man kei a le tua pen nang i gamtat zia ding hi lo inah Khristian ngeina hi lo hi. I pa thu i man pen Khristian ngeina hi. Gam nihna gam thumna i tun tak ciang sum kithalawh zo in, sum kikhak zo in, lawm ngaih vai-ah, zi le ta vai-ah ahi zonginah bang khat peuhpeuh ah kei thu, kei pumpi kei thu, kei maban kei thu ci-inah, khangnote ahi zonginah ei khat veivei kigen thei, kingaihsun thei hi hang. Ahi zonginah i Lai Siangtho inah na pa, na nu zahtak in, a thu mang in, tua pen na Khristian ngeina hong ci ngiat hi. Halleluiah. Thupiakna a lian khat in na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna tawh kizom pah in zahtak lecin nang a dingin thu hong hoih ding a ci. Nang a dingin thu hong hoih in leitungah na khan a sau ding hi ci. Halleluiah. I kisap penpen thu hoih hi. I kisap penpen thupha hi. Halleluiah. A hang inah tua i muh theih kham le ngun, sum le paite, ta innte, mawtawte a kipan inah i deih mahmah lei thuphate pen zan khat thu in mang thei a, hong kiguksak thei a, hong kisuksiatsak thei a, hong kipaihmangsak thei a, ahi zonginah i pa thupha pen kuaman hong guksak thei lo hi. Halleluiah. I tuntunna, i paipaina munah Malaysia om ta lehang, Kawlgamah om ta lehang, USA om ta lehang, i pa thupha pen i tuntunna munah hong zui inah hong ompih khat ahih maninah, tuni inah a kimu thei van le nate hanginah i pa thupha a tan lo ding Topan thupha hong pia hen. Na pa inn le lo na gotzawhna hangin, na pa puansilh nikte in an lim an pha khat na neksakna hanginah na pa thupha a tan lo ding Topan thupha hong pia ta hen. Tuate pen thupha i ngah nop mana i kadawhna hi zaw inah, ahi zonginah pawlkhatte in zangkhial inah, sum le pai khawng i thalawh tak cianginah, i piak zawh tak cianginah i pate kisai nuam pian hi. Sum i khak tak ciangin a nungah kammal khat kammal nih kibehlap nuam pian hi. Tua ci lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Pa aw, na ut utna na zang in. Nang thu thu hi hen a ci inah, a diakin gam nihna omte bang i pate lungkimna ngah inah, zi neih pasal neihnate ah zong nu le pate tawh om nawn lo hi hang. Na pa a dong khiankhian thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. I hun tom ahih manin a tom thei pen inah hong gensuk ning. I pa thupha i ngah ding a thupit mahmah bangin I pa thupha i tan ding nak lauhuai khia mahmah hi. Sia Pau Kha in pate ni thu a genna khatah ka meltheih mahmah khat, lawhcing mahmah in ah, singtang vak in ah, sumzian hoihtak nei in, a pa kiangah a pa simmawh bawl kha in ah, thupha zong om bek kei inteh nang kiangah, ci kha dan hi. Tua a cih zawh a sawt lo in ah sumzian khempeuh piuh in a neihsa khempeuh thakhat thu in bei a, tua tak ciangin ah a pa kiangah hong pai kik in, khial mahmah ing pa aw. Thupha om kei inteh nang kiangah. Leitung lam pan mi pate tawh na etkak tak ciang, mi pate tawh na tehkak tak ciang na pa tuni in ah zukhamkham khat zong hi mai thei, angkawm khat zong hi mai thei, zi khat nei, zi nih nei zong hi mai thei. Nang lam pan a man na sak, man na kisak mahmah hang. I Lai Siangtho nungkum in ah Absalom le David thu gen hang a, Absalom in nuntakna in a pa khasiasak mahmah ahih manin, ahi zong a pa mawhna hang a innkuan sung uah haksatna a tung bel hi napi in, Absalom in a pa hong lehdo tak ciangin ah Pasian pen pate lamah a pang Pasian hi. Tuni in na pa lamah Pasian pang ahih manin ah na pa thu a mangsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Na pa thupha na tankhak ding na lau penpen ahi dingin ah Topa'n tuni a thakin hopih ta hen. Lei thupha bel kithalawh thei a, cidamnak le sum kizong thei ci-in ah kampau in zang hi hang. Ahi zong thupha ahih leh tan lehang i khantawn daih ding ahih manin ah, tuni in i pa thupha a ngah kim ciat dingin ah Topa'n mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Noah nuntakna i et tak ciangin a Piancil lian 9 neu 22, 27 sung mu hang a, Noah in ta thum nei in ah Shem, Ham le Jafet hi. Noah in ah lo kho in ah lenggah zu hong hau in, a neihsa hangin ah lenggah zu hong kham tak ciangin ah tangguak in ah lum kha, zu kham khial kha ahih manin ah, a ta thumte lakah Ham in a muh tak ciangin ah a pa cin lohna, a pa zumhuaina selsak lo in ah, koi ah pai se hiam cih leh a sanggamte kiang va ko se in ah va gen citciat se hi. Tuni in ah Ham a bang lo dingin Topa'n tuni a kikhawm khempeuh thupha hong pia ta hen. I pa cin lohna, i pa tak lohnate i gen baba loh hangin ah lam khat teitei tawh i sanggamte kiang ahi zong, i unaute kiang ahi zong a ko kha khong hi ding hoih het lo hi. I pastorte khong pai tak ciangin ah i pa i thupha i tan theih nadingin ah i kammalte hawh kidawm siam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Na pa pen na pa mah ahih manin ah na kammal zatnate sungah zong Topa'n kammal zah siam dingin thupha hong pia hen. A hangin ah Ham in ah a pa samsia lo hi zong ko bek lo hi. I pa pen tangguak a om hi ci a, a sanggamte kiang a ko bek hi a. Ahi zongin a sanggamte in ah i pa tua bangah zumhuai mawk ahih leh ci-in, Ham in bel a pa kicin lohna selsak loin, humsak loin ah, huh loin, panpih loin ah mi kiang, a sanggamte kiang ko lel mawk hi. Ahi zong a sanggamte gel Shem le Jafet in ah i pa tangguak a om ahih leh ci-in a pa uh zahtakin, a pa uh it ahih manin ah puanza zawngin ah nung le pai in ah a pa uh zumna pen khuhsak uh ahih manin a pa a zukham hong kam in ah hong khanlawh tak ciang Ham i suan ahi Kanaan samsiat in ah Shem le Jafet pen thupha piakna Pasian kammal sungah mu hi hang. A taktakin ah ka mit a khelh nadingin, ahih kei leh a etlawm lo a om pen Noah hi napi in ah, ahi zongin ah pate lamah, i pate lamah Topa Pasian pang den ahih manin, dena khawm lian zong hong gen hi. Na pa cingtak lohna a selsak dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Na pa ginat lohna a daipih ngam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Mite lakah khat veivei daipih ngam lo phial, an nek dan, a tui dawn dan, phone a kiho dan ahi zongin ah na zahpihna tampi tak om ding a, ahi zongin ah tunin Pasian tate, i pate a daipih ngam mahmah dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Pa dang nei lo hi hang. Tua ahih manin ah i pa munah kuaman mun la thei lo hi. Hausate si le hausa dang khat kiteel ding a, sangsiapi khat si le sangsiapi khat kiteel ding a, pastor khat om kei le pastor khat a mun luah ding a, doctor khat om kei le doctor khat a mun luah ding a, khuamakai khat om kei le khuamakai khat luah ding a, ahi zong na pa om kei le na pa mun luah ding leitung ah khat zong om lo hi. Tunin na pa a dam lai-in ah a khasia na kisik loh nadingin na pa bangbang ahi phial zongin na kisik kik loh nadingin hih bang hang hong gen thei kei hiam cih leh kei ka pa om nawn lo ahih manin na kisik kik loh nadingin na pa bangbang kua bangin a om zongin ah na kisik kik loh nadingin ah hih thu teng hong gen nuam ing. Na pa it mahmah lelin maw, halleluiah. Na pa it mahmah lelin maw, kua kua ahi zongin. Ko pa nei nawn lo ten ka it mahmah nuam zong ka aw za thei nawn lo a, na min ka kawi nuam zong om nawn lo ahih manin a tangzo kei zongin, a mel a etlawm kei zongin minute khat bekbek pate nin pa om hileh leitung buppi a pa khempeuh sang manpha kisa zaw ciat ding hi. Nang pa pen nang a ding leitung a manpha pen ahih mah bangin kei zong kei pa pen kei a ding a manpha pen hi. Halleluiah. A hangin na pa mun pen kuaman luah thei lo hi. Tua ahih manin na pa it mahmah lelin. Nihna, na pa thupi simin. Na pa thupi sim dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Na pa thu ngai in. Ei ut teng kigen zozo thei in amau thu kingai nawn lo thei hi. Kei tua pa tawh kiteng ning, tua nu tawh kiteng ning, ka maban tua dan gel ing, tua dan hih sawm ing. Zasak in ah report hang a bang hong gen hiam cih kingai nawn lo kha thei hi. Tua ahih manin na pa a ut bangbang gensak inla ngai in. Na kisik kei ding hi. Halleluiah. Tunin na pa a dam lai leh a ut bangbang gensak in. Hong nusia tak ciang kisik het lo ding hi teh. Na zingvai khempeuh zasak tangtang in. Ko tuni tua vaihawm hi ve ong. Ko tuni zu en zu mang kisam hi ven cin na pa hua kham tung nawl pekpek a om phial zongin zasak in aw, kisik vet lo ding na hi. Ken ka nasep tuni a thak khat mu hi veng, nasep laih hi veng ci-in ah gen in. Hun khat tak ciang na puak theih nading mun om nawn lo kha ding hi. Tuni ko tua meh hi ve ung cin na meh nangawn na gen nop a leh na kisik nading tampi tak panin ah hong dal ding ahih manin na zingvai khempeuh, na sep na bawlna khempeuh na pa tungah zasak in ci-in ah hong gen nuam ing. Tua khit tak ciang na pa simmawh kei inla na pa telsiam in. I pate i telsiam ding pen Lai Siangtho in na nu na pa zahtakin hong cih tak ciangin ah zahtak huai ahih manin zahtakin hong ci zenzen lo hi. Na nu ahih man, na pa ahih man zahtak ding hong ci hi ziau lel hi. A zahtak huai mahmah midangte nu le pa na zahtakna hangin ah na nu le na pa tung pan a hong luang ding thupha ngah tuan lo ding hi teh. Tunin Topa'n hong hopih ta hen. Na nu cingta kei leh, na pa cingta kei leh telsiam a, a simmawh bawl lo ding kivaikhak nuam hi hang. Na pa thu manna tawh na zahtakna lakin i zahtakte thu mang hi hang. Na pa na zahtakna, na thumanna tawh na lak ding cih vaikhak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah na pa thu dongin na khensat khit tak ciangin na zasak panpan ken. Na pa thu kuppih in. Lai khawng hong bia ba, nu le pa dam lai napi in a hopih ngei melmel lo i om kha hiam? Na hopih ding a om nawn loh hun hong om kha ding ahih manin na pa thu kuppih tangtang in. Na pa pi bawl mahmah in ci zong gen nuam ing. Na pa pi bawl in a dam lai nak leh. Mihingte in khat veivei i pate kinusia cip thei in midang khat peuh kibibawl mahmah kha thei hi. Na pa pi bawl mahmah in. Pate ciat a pi bawl siam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Na pa awzol awnem tawh hopih tangtang in. Khak gaihgaih se lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Pa na ngen nop om lai hiam? A aw zong kitel nawn lo mai thei, a teek khit tak ciang. A bil zong ngong mai thei. Na hopih man amau kisuang khin ta. Kei ka nu ka hopih sial in ah, kei ka aw lah kitel nawn mahmah lua, ka bil lah hici kei tang cih tak ciangin ah, ama muh loh in ah, a lehlam ngan ka khitui luang zel hi. A tapa tungah bang hangin ka nu'n hih kisuang a, kisuang lang gen ai tam ci-in ah, khatvei kei le kei ka kisit mahmah hi. Tuni-in ah na pa awzol tawh awdam tawh a hopih Khristian piangthak ahi dingin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Na pa mi lakah hong inla kembit in. Na pa a hat nawn loh ciang ngekbawl mahmah in. I pate ngekbawl khawng a ut hun om hi e. Naupangte muamkhum khat na puak le na patek a neite na pa zong puak in aw. Na nu na hopih le na pa zong hopih veve in aw. A teek khit uh tak ciang naupang bang thei, a nu hopih napi in keng hopih lo ci thei ahi paten. Na kisik kik loh nadingin na nu na hopih le zong pa, koi maw ka pa tawh tawm kiho ning. Na pa tungah lungdam thu zawh ngei loh ding nei na hih lam mangngilh ngei kei in. Pate sa gawh, pate tua thupha dawh, nikten puan silh hoih pen a pia zo, a diaka gam nihna gam thumna tenah tampi kipia zo mah hi. I pate lunggulh bel i itna hi cih ken tel mahmah ing. Na sumte deih masa lo hi. Inn le lo phate tawh amau lungkim masa lo. A lim a al a ne zong unah amau phawk nawn khol lo ahi ve. Ahi hang a lunggulh mahmah uh bel a tawpna hong vaikhak nuam ing. Padam lai na neih leh na pa hopihpih in. Na pa hopihpih dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A tunga ka koih mah bang na kisik loh nadingin na pa a dam lai leh hopihpih in, tam lua ci ngei ken. Ka nu, ka pa nusiat khit tak cianginah ka nu pen Tonsimah ka ute kiang om zel ahih manin, ko kiangah lai hoih khol lo ahih man ka pa tawh pen deih bang a dam loh lai zong kiho thei het lo. Ka thut ut nop zong tam mahmah ahi zong lai om lo ahih man hoihtak hopih thei lo. Ahi zong ka nu Tonzang om tak cianginah lai a en nah le nisim mahin ka hopihpih a, angtang kisa ing. Na pa a dam lai le maw, inn mun lo gam na lei sanginah zan siala na hopih theih nading phone khat bang leisak inla, wifi thunsak inla, video call tawh nitak sim hopih lecin na pa lungdam mahmah ding. Na kisik loh nadingin na pa hopihpih in ci-in a thang pia nuam ing. Topa'n tuni a kikhawm mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Hun themcik khat la nuam lai ka hih maninah hehpihtakin na ngaihsak lai un. Pate ni ahih maninah kei a kipaninah pa khempeuh tuni-inah a thakinah Kha Siangtho in huhhena langpan pia inla, lametna thak tawh nungta inah, pate ni kum dang a i zat tawh kibang lo, tu kumin a khatvei i zi i tate adinginah man nei takinah a nungta ding, a nungta nuam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Ken ka tavuan tampi khinkhin a ci zong om mah ni ahi zonginah tuni-inah dena i gen mah bangin innkuan sungah tua pa kei a kipan tua nang mun lian pen panmun dangte kilaih thei in, innkuan sungah pa i hihna, the rule of father mate, pa hihna pen kuamah inah hong laih thei vet lo hi. Hai na kisa mahmah, pil lo na kisa a, cing lo na kisa phial zongin tua mun pen hong laih ding kuamah om lo. I tate i leitung hi ngiat hi hang. Tuni na manpha a kisa siam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Innkuan dang midangte'n manpha hong sak nai kenteh, phamawh nai kei. Innkuan sunga ding leitungah ei mun pen replacement om ngiat lo, kuaman hong laih thei lo ahihna tuni-in hong phawksak nuam ing. USA ah 2019 kumin research tenah papi khat inah a langsa tamzaw inah USA papi tenah kal khat inah a tate uh nai 8 hun pia hi ci. Tunin nang na tate kal khat inah hun bangtan pia, bangzah pia na innkuan? Ahi zongin a tamzaw thamtham inah kal khat in nai 8 hun a piak uh hanginah ka tate pen ka deih dan inah pattah zo keng ci-inah uankhan ciat uh hi ci-inah kigen. Innkuan sunga dinginah Sum le pai i tate, i zite, nikten puansilh hoih leisak ziahziah zo kei kha mah ni. Tunin ei mahmah a manphate i lam Topan telsak ta hen. I hun manpha in, i awte manpha in, ei mahmah innkuan a dingin ah a manpha mahmah pate hihna tunin ah hong gen nuam ing. Zingsang in ah i tanote in Lai Siangtho hong sim in ah, Paunak a lian 14, a neu 16, 27 ah, Topa zahtak mi in lungmuanna nei a, a tate belh theih dingin mi kician ahi hi. Tate belh theih dinga mi kician suahna pen sumzian tawh Lai Siangtho in gen lo a, degree buaih tua zah tung ding cih tawh gen loin, inn le lo tua zah nei ding, tate a dingin ah hawm dimdiam ding, koihkhol ding cih bangin gen loin, Pasian zahtak le zahtak lo bek tawh gen hi. Topan papi khempeuh kei a kipanin a thakin hong hopih ta hen. I tate, i zite, i tate belhtak i suahna pen vantunga om i Pa i zahtakna tawh kisai hi. Tunin na pa a zahtak siam in Topan thupha hong pia hen. Numei lutangin pasal hi a, pasal lutang Khazih ci ahih manin, Khazih lutangah i neih kei a leh i innkuan pen ngawngtawng khuamial bangin a makaih kha hi ding ahih manin, tuni-in a thakin pate ni-in a manpha pate hi hang. Innkuan a dingah Topan hong muan man innkuan hong lamsak a, tua innkuan sung a dingin ei tungtawn thupha, i khang a ding thupha luangsak hi. Joshua in ah, Joshua a lian 24na sungah, no na ut uh leh tuipi gala a na nasep uh milimte zongin a pasiante na sem unla, kei le ka innkuan ahih leh Topa na ka sem ding uh ci hi. Halleluiah. Joshua le Kaleb pen Egypt gam pana khangkhiate lakah Kanaan gam a luah mi nih bekbek om a, Joshua le Kaleb bek hi. Bang hangin ah tua bangin Pasian amaute khawi in ah maipha pia in ah Kanaan gam luahsak hiam ci-a kikan tak ciangin, amaute pen Pasian pen masak den uh hi. Halleluiah. Pasian pen nambat khatna koih in ah, Pasian pen a mai-ah koih in ah zahtakin kihta uh hi. Pasian nung, Pasian thu zui den uh hi ci-in ah kigen hi. Nambat khatna a innkuan sung Topa zahtaksak in. Halleluiah. Kei le ka innkuanpihte no bel na ut khempeuh hih un, phamawh kei, a tawpna amah zong a lungkia mahmah hi kha ding hi. Kei le ka innkuanpihte in bel Topa na ka sem ding uh hi ci-in. Nambat khatna a innkuanpihte Topa zahtaksak hi. Halleluiah. A innkuanpihte zong amah danin Topa nambat khat a koihsak zo hi. Tuni-in nupate Topan i zi i tate nang updan lianin, tuni-in na tate na zite in ah Pasian na muan dan lianin a muang ding hileh, tuni-in na muanna na lung a kim mah diam? Pasian tawh na kingakna lungkim mah diam? A hangin a tuni a tu dimdem, pa nei laite zong, pa nei nawn lote zong in ah hun khat tak ciangin ah i tate zong pa nei lo hong suak ding. Tua hun tak ciang tu laitak nang Pasian na muan bangin ah na tate in hong muan ding uh nakpi tak thupi hi. Halleluiah. Tu laitak Pasian nang na neih a na muan mah bangin na tate in Pasian hong muan theih ding kanah a thupi zaw om lo hi. Tu laitak nang Pasian na kihtak na zahtak mah bangin na tate in Pasian hong kihtak hong zahtak ding sanga gam thupi penpen i nusiat ding om lo hi. Tuni-in Topan mimal khat kim hopih ta hen. Tua ahih manin ah ute naute tuni-in a pa, a nu, a Pasian zahtak in ah a nung heisan ngei lo Joshua pen a Lai Siangtho 24 a tawpna lamah simsuk lehang, Israel minam buppi milim biakna panin ah Pasian zahtakna a tunpih pa hi. Halleluiah. Joshua bangin ah Topan pa khempeuh thupha hong pia ta hen. Dena khawmlian gen hi, Jesu nungzuih pen nusiat neih loin kizui thei lo hi. Siahdongte a siahdongna sabuai nusia inla hong zui in kici a, ngasa bengte na ngen uh nusia inla hong zui in kici in. Nang tunin na tate a dingin na khekhap na tate in hong zui ding hileh bangzah nusia in ah Topa nungzui khin na hiam? Na tate nang om loh tak ciangin ah, nu le pa a neih nawn loh tak ciangin ah, Pasian bek mah muan le suanin neih ding hun a om tak ciang amau bangci muan ding? Tuni in ah bang nusiat ding na hiam cih tuni in ah pate tungah challenge a kipia hi hang. Tuni in i tate tungah khekhap hoih a nusia kim ciat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Zi le ta nei napi in pate tate i kingaktak cing lo pa a suak dingin vantungah om i pa in ah hong deihsakna hi ngei lo a, i tate lungmuanna khamuanna, i zi tate kipahna lungdamna dingin Topa'n nang pa khat pen thupha hong suaksak nuam in ah, tua pen neih le lam pilna siamnate tawh ci loin Pasian zahtakna bek tawh kisaisak hi. Halleluiah. Thuman citak kuhkal dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Khamtung lam khawngah pate, Sia Khai Suan in ah a dam lai-in a gen ka lungsim ah lawng mahmah khat. Pate, inn na ciah uh tak ciang na na uh a siang mah hiam? Lockdown sungin aman challenge hi. Gam sung pai in ah mi van mi na khatpeuh la ziau in, mi mehteh mehgah khatpeuh lo ziau in, mi anteh theipuam khatpeuh lo ziau in, zi le tate puakin nuam mahmah in innkuan buppi in lam a khialsak na hi kha hiam ci-in ah challenge hi. I pu i pate in ah lei mun khat a kia sum pek khat nangawn hih tawm leng supna lian piang zaw ding cih upna Pasian a neih ma pek un na nei uh ahih manin, mi neihsate a om loh kal ngak kei a va gu kei ding cih sangsak in ah, lak ziau dingte nangawn la nuam lo in ah, tua zah dongin ah Pasian i neih ma in ah a citak nu le pa, pi le pu a neite hi hang. Tunin na tu na tate in i nasepna, i silbawlna ah thumanna le cihtakna nang dan lianin ah hong nei to dingin ngaihsun lecin, Joshua in ah thumanna le cihtakna tawh Topa nungzui ahih manin Egypt gam panin a pusuak khia a suak mite lakah amah le Kaleb bekbek in ah Kanaan gam luah mawk uh hi. Israel mite milim bia in ah ama ut bangbang in ah a pai zelzelte hi a, ahi zong Joshua khang tak ciang Israel mi buppi Topa lamah cihtakna le thumanna khahsuah lo in ah Pasian a bia dingin ah a tonpih zo pa khat suak hi. Tuni in ah na cihtakna Topan ama nasepna banga tuat hi. Halleluiah. Pa khempeuh tuni a kipanin thathak Topan hong guan ngiat ta hen. Kei a kipanin ah innkuan sunga ding i zi tate a dingin a muantak a belhtak i suah nadingin tuni hong kipahtawina, tuni a pawlpi na vaihawmna, nekna dawnna, worship-te a kipanin ah Pasian i biakna khempeuh a diakin ah pa khempeuhte a dingin ah Topan lametna thak i ngahna, i minam a ding, innkuan a dingin, i masuan a dingin ah lametna thak tawh i kalsuan zawhna Topan a thakin hong suaksak ngiat ta hen. In ah nakpi tak lungdam, i hun bei ahih manin ah tua zah tawh tuni pate ni a thugenna a mansak hi ni in ah, nekkhawm lamah pai ni. Hehpih takin a nekkhawm hong piaksak dingte a mai hong pai un la. Topa zahtakna tawh a ding theite dingto in ah, naunente ahi zongin ah a lem lote in ah tut hithiat sa in ah nekkhawm zangkhawm ding hi hang. Upate in ah hong hawm sungin ah Topa lungngai khawmin, vantunga om i Pa lungngai khawm ni. Tagahte Pa, tuni a pa khempeuh a tamzaw pa nei nawn lo zong hi kha ding hang a, ahi zongin ah i Topa Jesu a Kha Siangtho tawh nekkhawm tungtawnin nang a dingin pa ahihna hong kipulakna suak henla, tunin upna tawh amah na muak in. Pate ni a i nekkhawm nekna tungtawnin ah pa nei nawn lote a dingin ah zong i Topa Jesu in nang a dingin ah, tagahte a dingin pa nei lote pa ka hi, hong ci pa in ah na pa munah hong dinna, hong kipulakna Topa in hong suaksak ding hi. Dena i lasak, Vanah Pa khat ka nei a cih la sakhawm ding hang a, nekkhawm i ngah kim tak ciangin i vekin zangkhawm ding hi hang, lungdam kohna tawh. Vanah Pa khat ka nei, ka ta aw hong ci. Hong nusia ngei lo hi, amah khut sung ka om. Hong bawlpa, hong bawlpa khat ka nei, ka ta aw hong ci. Vanzam hong len den hi. Halleluiah, amen. Amah khut sung ka om. Hong thei ka min, hong thei ka ngaihsutna, hong mu ka luakhite, hong dawng den in sapciang. Vanah Pa khat ka nei, ka ta aw hong ci. Hong nusia ngei lo hi, koi mun koi mun pai den. Hong thei ka min, oh, hong thei ka ngaihsutna, hong mu ka luakhite, hong dawng den in sapciang. Vanah Pa khat ka nei, vanah Pa khat ka nei, ka ta aw hong ci. Hong nusia ngei lo hi, hong nusia ngei lo hi. Koi mun koi mun pai le, koi mun koi mun pai le, hong thei hi, hong thei ka min. Halleluiah, amen. Oh, hong thei ka ngaihsutna, hong mu ka luakhite, hong dawng den in sapciang. Hong thei ka min, i Topa, i Pa mun a ding sam khawm ni aw. Hong thei, tuni a kipan na Pa ka hi ding hi. Keima tungah hong ngen in, nangma luah dingin minamte ka bawl ding a, leimong dongin na neihsa kong hisak ding hong ci Pa. Cimawh meigong tagahte Pa, sam khawm ni e. Halleluiah, amen. Hong thei ka min, Pa nei lote Pa Jesu. Hong thei ka ngaihsutna. Halleluiah, hawtna mun nang hong luah in aw. Hong mu ka luakhite, hong dawng den in sapciang. Hong thei ka min, hong thei ka ngaihsutna, hong mu ka luangkhite, hong dawh den i sap ciang, hong dawh den i sap ciang. Vantunga om i Pa itna lungngai in. A tapa neihsun hong pia in. Nang tektek nuntakna hong lei in. A ta dingin hong bawl in, Pa cih khuan nang hong pia hi. Amen. I leitung paten hong nusiat un om kha dinga, vana Pa in ah hong kemin hong nusia ngei lo ding hong ci hi. Amen. Isaiah Lai Siangtho sungah nupi khat in a anga a tawi, a nawi, a teep naungek khat mangngilh ngei ding ahi hiam? Hihte nangawn in ah mangngilh kha thei dinga, ahi zongin ken nang kong mangngilh ngei kei ding i Topa in hong ci hi. Amen. Na min tawh hong samin, na min hong thei-in, na pa in hong nusiat khit lam, na pa a dam lai lam, na tate adingin thupha na suahnop lam i Topa in tel mahmah in, na lunggulhna, na lungsim deihna, na khituite mu ahih manin, tuni-in a awnna khempeuh luah dingin ah Pa mun hong la dingin ah i Topa hong hawhna ahi hi. Amen. Lungdam kohna tawh, Everlasting Father, tawntung Pa muak ding hanga i lungtang sungah a nekkhawm i zatna tungtawnin ah amah Pa mun lasak ding hi hang. Lungdam kohna hong nei ning. Topa, na tungah lungdam ung. Everlasting Father ci-in, Pa aw ci-in sap theih khuan, nidangin gamlapi a omte, Gentile-te, uite, lamet nei lo-in ah a omte hi mah ta le ung, na Tapa Jesu Khazih tawh kote nong teel a, nong sam a, na ta dingin nong bawl a, Pa aw ci-in nangmah sap khuan hong pia Topa, na tungah lungdamna hong ko ung. Tuni-in hih ka zat ding khomun lenggah tuite thupha hong piaksak inla, Pa munah Topa a thakin nong hawhna, nong kipulakna hong suaksak ta in. Lungleng khuangaite adingin ah Topa, Pa anglum sungah lungnopna, khamuanna ka neihna hong suaksak ta in. Jesu min tawh siansuan thupha pen lungdam takin ka zangkhawm ding a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Vekpi-in hong khawm in ah khomun zangkhawm ni. A hong thei lo i om leh i kiangate kihuh ding hi hang. Khomun i zat khit tak ciangin ah si kibu lo, mawhmaina om lo. Ama sisan mahmah va kengin tawntung ading kimang biakpiakna hong luisakin, Pasian maipha a ngahte, Pasian dikna a ngahte, Pasian ta cihna za hong ngahsak, i mawhna khempeuh hong sawpsiangsakin, kiciamna thak hong neihsak, tua sisan manpha i phawk kawmin ah lenggah tui hong khawmin ah a hong masa sa in a zangkhawm ni. Kisuanna khat zong nei loin, Pa ci-in ah i vekpi-in a neu pen pa lian pen a sam theite hi hang. Pa aw ci-in na sapna aw, vana i Pa in za-in na lunggulhnate thei-in, na min tektek tawh hong samin nang hong thei hi. I phatna la sakhawm lai-in tua khit tak ciang lungdam ko ngei ngah in ah tuni i hunte mansak ding hi hang. Vana Pa khat ka nei. I Topa lungngai khawm ni. Ka ta aw hong ci. Hong nusia ngei lo hi. ban a anglum ah koi mun, bikbekna, koi mun pai a ang ah pom in a it penpenna tawh hong nam pa neite hi a. Hong thei ka mi. Hong thei ka ngai. Amah tawh i kigamlat khak tak ciang, amah kiang i ciah ding hong ngak ngak in, sun le zan i nunglam in den pa nei hi a. Hih la tawh i Topa khatvei muak in amah kiang zuan kawm ni, vanhuai hong mipa in nang le kei hong it hi. I hih dandan in amah hong sang zo hi. Hong thei ka mi. Hong it takpi ka ngaihsutna. Hong mu ka luat hi teh, hong dawng pen i sak ciang. Hong thei ka mi. Hong thei ka ngaihsutna. Hong mu ka luat hi teh, hong dawng pen i Hong dawn ei Topa kiangah i kisapnate sam, i lungkhamnate puak in, tuni khatvei amah muak khawm ni. Vantuai om Pa, i Pa kiangah i vekpi in kikho khawm ziazia ni ei. Tuni na lunglen khuangaihnate ahi zongin ah, aw, na kitangsapna bangbang in ah Topa, i Pa nang le kei huh dingin amah kigingsa na om ahih manin, na innkuan a ding, na maban a ding, na masuan a ding khatvei Topa kiang kiko khawm ni ei. Pa aw, ka hih dandan hong it Topa, ka hih dandan hong it Topa, a anglum ah hong pom nuam in, aw, tagahte pa ka hi hong ci. Pa nei lote pa, meigong tagahte a vun a hui a kem pa nangmah kong neih man lungdam ing. Halleluiah. Amen. Tuni in Topa, mimal khat kimte nuntakna Pa hong la in, tawntung Pa, nopsakna kumpipa, kilemna kumpipa, nangmah kong sam Pa. Hong thei ka min. Hong thei ka ngaihsutna. Hong mu ka luan khite. Hong Yes, Lord. Mu ka luan khite. Hong dawng den i sak ciang. Nong thei ka min khatvei lai. Hong thei ka min. Nong thei ka ngaihsutna. Hong thei ka ngaih. I thungetna laisak ni. I uankhanna laisak ni. Nong mu ka luan khite. Hong mu ka luan khite. Nong dawng den kong sak ciang. Den i sak ciang. Hong dawng den. Hong dawng den i sak ciang. Hong dawng den. Hong dawng den i sak ciang. Vantung a i Pa khat i khutbetna pia siasia ni. Halleluiah, halleluiah. Amen, amen, halleluiah. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Pa nang tangin aw. Pa, na tungah lungdamna hong ko ung. Na ta dingin a cing lo, a taak lo, kilawm lote hong teelin hong samin, Pa aw, ci-in sapkhuan hong pia, nong itna maipha nong piakna hang na tungah lungdamna kong ko hi. Amen. Tuni a hong kikhawm pa khempeuhte tungah Vana Pa nangma kiang pana hong luang, zi le tate adingin, suan le khakte adingin, khanggui adingin thupha luanna pate hong suaksak ta in. Amen. A khangkhangin a thupha a kizopna Abraham thupha tunin pate tungtawn in ah tu le tate tungah luang ta hen. Amen. Pa nei nawn lo, pa hong nusiasa mimal khat kimte tungah tagahte pa na hihna, pa nei lote pa na hihna a thakin nong kipulakna hong hisak ta in. Amen. Pa a nei lai mimal khat kimte zong pa thupha tawh kilawi het loin, Pa nangma thupha, leitung pate tung hong tawn ding thuphate kiluai het loin a kimtakin a ngah tanu tapate hong suaksak ta in. Amen. A diakin ah tuni in ah a pa nusiatna hangin ah lungleng khuangai in om ding ahi Nu Niangpi, Pa Mawite innkuan hih lai mun panin ah na hehpihna hong ngetsak ung. Kha Siangtho in tangutsak inla thupha hong piaksak ta in. Amen. Bek tham loin ah kote lakah zong lungleng khuangai in ah pate ni a zangkha ka om uh leh zong, tunin pa mun nong lakna hangin ah a lungdamsa le a khamuangsa in ah inn lam hong zuansak ta in. Amen. Tuni pate ni Topa maipha zong ding a pai ei teng khempeuh ahi zongin ah, laisung pana hong kikhawm mimal khat kim le pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong tungah i Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna, pawlpihna, lamlahna thupha in ah ei teng tungah tu le a tawntung in ah a kizom paisuak in ah hong om tawntung ta hen. Amen. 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 Lungdam mahmah.